daamid ja härrad, poistüdrukud, teie silmadesse ja kõrvadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ragnar. Tšau. Ja Kaspar. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 285. Rääkida on palju, oi, kui palju tegelikult. Mängudest vähem, kommentaar. No jah, aga tegelikult mängudest on ka päris palju rääkida. Okay. Ja siis ei raiskagi aega, lendame kohe kommentaaridesse. Meile jõudis e-maile. Ma rõhutan maile, ehk siis mitmuses. Mis? Palju neid kokku tuli? Kolm. Vau. Wow. Mhm. Tavaliselt on hea, kui üle pika aja üks tuleb. Jaa, aga näed, see kord on siuke rekordi saavutus. No nii. See, mis on see miljoni vise või nagu see Eesti populaarne kunagine video oli? Mm-hmm. Kus üks tüüp kõrva, miljoni vise! Selline teema. Tanel on taas kord tagasi. Ja tere taas, kutid. Ragnar, sa panid pange. Marvel's Avengers see ukse mure, mis sul oli, on kaks varianti, kuidas neid uksi avada. Variant 1 pead mingid lüliteid pressima ning avaneb uks. Variant 2 pead ukse juures olevat arvutid kasutama ja see avab ukse. Sellist jama, mis sul oli, et lähed ukse juurde ja ei saa lahti ning pärast viib missioon see sinna, sellist asja ei ole kindlasti. Said missioonidega kaasa palata ka mingi konks, kuidas neid uksi avada põhimissioone vii kunagi sinna. Siis oli mul mure nende aladega on mapid, mis on lühikesed ja on suuremad. Kõik päris sarnased story mappidega pole, mingi erinevus neil ikka on ja põhi eesmärk nendel mappidel on see, et saaksid upgrade materjale farmida ja kaste leida, kust võid saada paremat armorit või midagi muud tähtsat. Nii siis need missioonid jah polegi päris missioonid, vaid kohast, kus pead leidma kas kasti või inimese, kuid on suurem võimalus paremaid asju saada. Inimeste pääsmise mõte on, et Inhuman grupile XP teenida ja need areneda saaksid. Suurim jama selle mänguga on see, et mängis on väga hea, aga vigu on palju, mida arendajad nüüd siis parandada üritavad. Minu kommentaari kirjutamise hetkel tuli välja juba pea 4 gigabaiti suurne patch, mm-hmm. mis peaks osad vead ära kõrvaldama. Kas see oli see, mis mingi üle 1000 vea eemaldas Jeesus Kristus? Anname arendajatele aega, et see mäng korda teha ja kontenti juurde toota. Allan, see mäng hetkeseisuga on pigem 30-40 eurot väärt, 10 eurot on kindlasti liialdus ning Anthemiga seda kindlasti võrrelda ei saa. Marvel's Avengers on ikka poole paremini teostatud kui Anthem, hoolimata nendest vigadest. Mõelge selle peale, mis oli varem Final Fantasy 14 online ja nüüd on ülipopulaarne, kuna mäng tehti täiesti korda. Õnneks on see hea, et Avengers kuulub ka Square Enixi all, kindlasti tehakse see ka korda, lihtsalt aega vaja. Ise naudin mängu täiel rinnal 102 tundi mängitud ja olen juba kaks karakterit juba peaaegu maksimumi peale ära teinud. Wow. Ragnaril oli saates küsimus, kas Crysis Remastered on parem välja kui Crysis 3, siis ei, Crysis 3 on ikka ülim ning selle väljavedamiseks põhjas seadetel on ikka veel tänapäeval vaja ülihead arvutit ning konsoolidel on ka Crysis 3 parem kui Crysis Remastered, vähemalt minu teada. See saada siis kaks kommentaari, kuna eelmise saate kommentaare saatsin liiga hilja kahjuks. Mm. PS tunnes kaasa Stenil, kes peab minu ülipikkase kommentaari lugema. Uks. Tervist. Ei ole üldse hullu, mulle alati meeldib jätkuvalt iga saade, nüüd saan korrata seda. Iga saade saan korrata seda, et meile on alati tore lugeda. Sa loed üsna kiiresti ka seda. Jaa, sest see oli mahukas. Mm. Siin võiks teha mingi Onu Raivo YouTube liias, et samal ajal kui sina ja, loed, siis keegi... ma joonistan samal ajal midagi. Selle Crysis Remasteri kohta võib põhimõtteliselt jah öelda, et vist Crysis 3 näeb parem välja. Vist. Sest nii palju kui ma, muidugi see sõltub, mis kvaliteediga striimi vaadata, aga ikkagi nagu ei tundu see hüppe nagu nii suura, et mm-hmm. originaali versus siis selle uue vahel. No seal on mingid tekstuurid, kivid näevad ehedamad välja, aga yeah, wow. ja veepeegeldus on parem. Ja ta oli juba siis hea. Aga vahepeal ilmus küll mingi Kotaku artikkel, et need tüübid mängisid kõige selle uuema graafikakaardiga seda ja see ei vedanud korralikult välja. No jah, sest ta ei ole optimeeritud. Okei, okay. No ei, asi pole selles, et mäng oleks graafilist hea, vaid sellepärast, et on optimiseerimata. Yeah. Okay. Keegi paneb lihtsalt juustu viilaka röstrisse ja mõtleb, et nagu nahku see nüüd masina perse keeras. Uh-huh. Soojaks läheb tõesti, see aga, on õige. Aga minu pange panemise suhtes... Sa kurtsid seda, et sa ei saanud ühest uksest edasi. Sa olid ukse taga kinni. Ja. Ja mitte ainult täna podcasti tulles. Ja. Eks siis tema kommenteeris mida, et ja see on tõsi, see on mm-hmm. kõik vastutajale. Et mäng ei suuna sind nagu sinna, kus see uks on kinni, et sinna ma peangi hiljem minema. Sa ei pea seal ukse taga ootama. Ei pea, aga minu kaeblemine seisnes selles, et mäng juhatab sind juba et sa, sinna. Et sa tahad koheselt uksest sisse minna. Ei, mäng juhatab sind sinna otses mõttes kaardil sinna, kuigi sa ei saa sinna veel minna, sest sinna saab hiljem. Et miks üldse sinna juhatada,
kui sa seda midagi seal teha ei saa, oli minu küsimus. Okay, okay. Mis on tegelikult mängudisaini koha pealt ebaloogiline. Miks sa annad võimaluse kuskile minna, jätad mulje, et midagi saab teha, kuigi midagi teha ei saa? Oota, aga Tanel ju kirjutas, Tanel ütles, et midagi teistmoodi. Et mingit nuppe või asjad tuleb vajutada. Mm-hmm. No ei, ma vaatasin kõik õpetused läbi, nupud midagi ei töötanud. Äkki sul lihtsalt olid katki need nupud. Üks tuhandest paagist. Jaa. Üks tuhandest. See on ka võimalik muidugi, jaa. Siis mina mängisin ju enne neid ilmselt neid kõige suuremaid muutusi, neid parandusi ja kõike seda. Jep, jep. Okei. Vot siis. Kristjan kirjutas ka, Kristjan võitis meie Marveli fännikomplekti. Praeguseks hetkeks on see juba, siis kui saada välja tuleb, siis on postis. Ma olen lihtsalt väga laisk olnud. Siis kohe öelda, et Omniva käes on. Omniva käes on, jah. Ja siis ta avastab, et Itella saadab sõnum, et what the fuck? Nagu. Ei, see, jah, see on nüüd saate ajal on postis. Teie arutelu pelmeenid üle oli täitsa tore. Toodame sisu juurde, kuidas teil ananassiga pitsa peal on? Hea. Kes see küsis seda? Kristjan. Ah, Kristjan. Võtame mõtlema kohe. See oleneb küsijast, on vastus ka erinev. Ei. Kui seda oleks küsinud Peeter, mine perse oma ananassiga, eks ole, aga Kristjan, väga hea küsimus, ma arvan, et see on totaalselt aktsepteeritav. Ma ütlen seda, et ma tolereerin ananassi pitsa peal, aga ta ei ole minu nagu esmaklassiline valik. Mm. Sama siin osutades, olen arvinud juba nüüd pikka ja kõik sõbrad põhimõtteliselt armastavad seda, aga mis seal teha siis, ei viitsi kohe valjaga noppida. Ma ei tea, minu mõelest see on nagu äärmiselt siuke ebaviisakas käitumine, kui sul tuttav tellib pitsa, siis saab, ei mulle see ei sobi, et mingi lihtsalt nokid lihtsalt välja noppida. Kui sul just mingit allergiat pole, et sa paistele, siis on nagu ole võit ja söö. Kas ma tellin pitsat, kas sul mingit erisoove ka? Ei ole, aga põmst ainult nelja juustu oma paluks. Mitte midagi rohkem edate enamalt. Kui on nelja juust, on täitsa hea. On küll, jah. Ja ma lihtsalt ütlen, et, nagu, et see on rohkem variantiga. Ananas pitsa peal on jumala okei. Mis see siis oli? Mingi põlva söökla või kus pakuti kuradi maisiga pitsat? See pilt, mis me jääme. Jaa, aga siis seal veel oli selles suhtes, et seal oli veel mingi väga rõva asi. Mingi riisi. Riisi piimasup viineritega. Ühesõnaga, ma ei saa aru inimesest, kes vinguvad, et kuredi ananassi käi pitsa peale samal ajal, kuredi süüakse fucking maisiga pitsat, fucking hakkliha pitsat, fucking kuredi hapukurgi pitsat. Riisi piimasupi. Te haugute vale puuhal. Ananas pitsa peal on nagu kõige kuridi väiksem probleem. Ja, see piima, riisi, puder, viineriga on nagu või hullem. Oota, puder või supp? Või supp, jah, sorry. Aga peadume selle nüüd pikemalt. Oota, see on siis, ma saan aru, piimasupist. Kas siin on siis viinerid nagu sisse lõigetud? No ilmselt, ma ei tea, ma ei ole põlva sööklas. Ei, sulle antakse viiner kõrval eraldi väikses taldrikus, siis sa võtad nagu suude ja suppi, hammustad viinerid peale ja siis nagu loksutad niimoodi suus ja siis alles neile talla. Sulle antakse taldriku peale eraldi viinerid, siis sulle antakse nuga, siis sa saad need viinerid sinna sisse viilutada. Mm-hmm. Ei, siis kui see on nagu põlvesööp, siis on nagu seal see muna viiluti, vaata, kui sa paned viineri sinna. Siis sa saad sellest head saveid. Nagu. Mm-hmm. Kristjan, et see ühe sellise küsimuse veel, aga see on ülejärgmiseks korraks, ehk siis tuletage mulle järgmisel saatele meelde, et Kristjanil on veel üks küsimus. Kas see oli tema poolt märgitud? Jaa, see on ülejärgmiseks korraks. Ei meile praegu öelda seda? Ei, ma ei hakka. Ma ei hakka nagu spoilima. Ma juba panin selle kirja kinni ka, nii et see ei näe nii midagi. Ja viimaseks kolmandaks meiliks on meil Tarmo saatnud, Tarmo Niine, kirja, kus on küsimused. Tere, sattusin teie tasku häälingu kuulama esimest korda sel suvel. Olen nüüd jäänud teie äärmiselt inspireerivate diskussioonide kütkesse. Minu arust on seni kõige parem kommentaar tulnud Stenilt, kes seletas lahti, mida tähendab lühend TLSS. Ma absoluutselt ei mäleta, mida see tähendab. Ma pole isegi kuulnud selle. Tarmo, palun kirjuta meile veel, ütle, mis saades oli. TLSS. See on mingi IT-lühend või? Ühesõnaga, palun kirjuta veel, ma ei mäleta mitte midagi. Nõrk tee või? Pean nagu nõrk tee. Selles suves saati peab kuradi saateid hakkama uuesti kuulma.
Tegelikult oli mul küsimus ka, nimelt kuidas on teie suhted lauamängudega? Kuivõrd te olete teadlikud, et suurima lauamängude portaali Boardgame Geeki topis olevatest mängudest tehakse järjest enam ka digitaalseid versioone? Olete neid proovinud? Näiteks number 1 Boardgame Geekis on Gloomhaven, mida on võimalik ka Steamist osta. Igaks juhuks mainin mõned kuulsamad lauamängud, mis on saanud väga häid digitaalseid versioone, kui teil peaks selle vastu huvi olema. Race for the Galaxy, Splendor, Pandemic, Galaxy Trucker, Twilight Struggle, Colt Express, Terraforming Mars ja paljud teised. Seega kokkuvõtvalt, kuna ma ei ole täheldanud, et oleks rääkinud taolistest mängudest, siis mis võiks olla selle põhjuseks? Jätkake samas vaimus tervitustega Kabala Kõnts. Oota, mida? Kabala Kõnts, Tarva on endale pannud sellise aliese. Ma mõtlesin, et see on nagu mingi kohti Eestis. Tervitustega Kabala Kõntsest. Oota, mis see küsimus oli? Lauamängud. Kuidas on suhted lauamängudega? Kas oled digitaalseid versioone proovinud? Ei ole. Digitaalselt ei ole proovinud, suhted on head, aga pigem on see, et ei saa seltskonda kokku. See on tõenäoliselt taalist proovinud. Siis olekski vaata, siis aitakski välja digitaalsed versioonid. No siis pead, tuleneb, kuidas need tehtud on, siis pead kõik ostma, sest selles on võibolla ainult skala. Mina isiklikult ei teanud, et lauamängud on digitaalseks ka läinud. Ei, no Tabletop Simulator on juba aastaid olnud, sellel on suht palju neid erinevaid workshopi kaudu. Fucking Uno! Ja, Uno on lauamängnud. Ta on kaardi mäng. Sorry, Xbox Store'es ma olen mängid. See on Ubisofti mäng. Ma tean, jah. Seda ma tean. Jah. See on ka mikromaksud. Ja sa pead kaarti ostma. Plus tahad sinist värvi kaarti saada, siis osta. See on ka mingi tornid, kus sa pead otsa ronima. 100 eurot, siis saad selle kõrreti plus 4. Aga ei, lauamängude suhtes jah, et mul on palju sõpru, kes mängivad lauamänge, ma käin vahepeal nende juures mängimas. Endal mõned üksikud, mingi Walking Dead ja lauamängud ja mingi Dead of Winter või võibolla kordagi karp pea vanud. Mul isiklikult ka suhti, noh, kas just tihti, aga tegelen ka lauamängudega. Just hiljuti eeltellisin ka endale see Steamforged Gamesi Devil May Cry lauamängu näiteks, mis ma mõtlen võibolla, et rahaliselt ei ole võibolla parem otsus, aga noh, mis teha? See on fändlus. Mis otsus see rahaliselt nagu määratletav on siis, et kuidas, mis see summa oli? See oli 90 eurot. No see ei ole samas kõige olnud. See oli rohkem, aga noh, tavaliselt ütleme, et ma ei ole seni veel ostnud see nii suuri lauamänge. Ütleme, et see oli võibolla siis see plus veel, kui ma vaatasin, et seal on juba nagu need laiendused välja, siis ja laiendusi hetkel ei saa osta eraldi ja saab osta ainult kõik kolm koos 140 euro eest, mis on nagu siis veel krõbedam. Aga noh, seda on juba tehtud, eBay's on juba mingid inimesed pand lingid üles, et nad müüvad need eraldi ka, nii et äkki on lootust. Kuigi eBay's ja Eesti kohaletoomise ind on mõnikord võits krõbe. Olen seda kogenud, kui ma teelisin sealt endale neid PlayStation VR-i asju. Ma tahtsin kunagi ammu mingi ühe oma lemmik koomiks sealt osta, vaatan koomiksi hind mingi euro 2, shipping 25. Praegult pandeemia ajal on üldse seal nagu asi väga lappesse läinud, et ma tahtsin endale seda Game Boy Advanced SP-d osta nagu toonormasinat, siis sellel oli ka, et konsool ise vist oli mingi paarkend naele äkki ja siis vaata shipping 60, siis mõtlen nagu mis ma selle 60 naela eest saan, mingi helikopter toob mulle selle kohale või isiklikult ukse taha. Isiklikult, jah. Et seal on, ma ei saa aru, kas eBay on nagu see mingi süsteem nagu pekki läinud või, sest minu mõelest eBay ju süsteem ise arvutab need mingid umbkaudsed. No see kõik sõltub, et kus sa tellid ja kõik see, kus sa aljast tellid. No UK-st selles suhtes põhiline on see, et ta näitab, et Royal Mail on see, Royal Maili tavapost on maksnud alati kuni 5 naela, mitte rohkem. Trackinguga on olnud 10, et kust järsku 1060 naela see shippingu tasu? 1060. Ei, 60. 1060 naela? Selle 20 eurtsi sa asja eest. Juurde hindlust põhimõtteliselt. No eBay peab kuidagi raha teenima. Jah, seda küll. Aga minu mõelest ju müüja maksab pärast ju mingid auksionid asuda asjad. Ei tea, kahtlane. Salapärane. On. Müsteerium. Aitäh kirjadest, podcast.level1.ee on see aadress, kuhu võib neid uuesti saata. Pane kalendrisse endale märge, et Kristjan järgmine... Kristjani meilil oleme järgmine kord edasi, see on põhimõtteliselt ja järgmine kord on meil olemas juba üks meil. See on positiivne.
Youtube.com/level1e podcast ilmub nüüd videoversioonis seal juba pikemat aega igal nädalal. Juss Allik kirjutas, täitsa tore kuulamine. Aitäh. Ja Ervin From kirjutas, aeg armu ei anna tõesti ja millal te ükskord habemed maha ajate? Ma ütlen ausalt, et mina olen seda viimased mingi paar kuud mõelnud. Võiks üle mingi 6-7 aasta lõpuks seda teha. Aga ei ole sinna jõudnud. Sind ei tunneks ära, ma arvan. Stenniga ei tunneks. Ma olen mingit vahepeal saatu vanade miltide peale mõtlenud, et oh, ei, never again. Siis ma olen jälle 13. Ervin kirjutab edasi, et rääkides PlayStation 5, siis kindel osta uue God of War Ragnar okei pärast. Nice. Aga nagu Ragnar ütles, siis õige aeg osta PlayStation 5 2022 või 2023, kui on paras ports mäng ilmunud ja konsooli parendatud. Uued videokaardid ka ilmumas, aga PC peale minna mina enam raha kulutada ei kavatse. Ja konsool on minule vanale mehele just mugav ja taskukohane, isegi kui PlayStation 5 mängude hinnad tõusevad, saab neid alati hiljem osta, kui hinnad langenud. Uus Mass Effect võiks tulla ja Shepardi triloogiat pean ma parimaks mänguks läbi aegade. Andromeda oli küll kahjuks pettumus. Level 1 ja puhataja mängid on parimad Eesti mängude teemalised kanalid. Kuidas HD Tanelil nii palju subscriberid küll on, ei saa mina aru. Muidu olge mõnusad ja muhedad nagu alati ja jätkake samas vaimus. Aitäh. Vaata, ta annab pole juba ammu videomängude kanali. Ei, no ta ikka pani. Mida ta üldse teeb? Siis või ruladega ja teeb... Ta paneb, eelkõige paneb sinna ja seda asuse kraami ja elektrirulasid ja Path of Exile mängib. Ja seda aega ajalt teeb mingid videomänge vist. Last of Us 2 tuli, siis ta tegi selle kordi läbi mängu täiesti. Aga muidu on küll ja sõike. Kinni makstud rulamees. Top 6 kallimat korterit Eestis või midagi sellest. Taneli probleem on see, et Taneli edu seisnes selles, et ta oli õigel ajal õiges kohas, siis kui keegi nagu nii massiliselt ei teinud mänguvideoid. Ja siis tema nagu selleks teiseks pooleks, ehk siis selleks ebaeduks on see, et ta annab alla hästi kiirelt asjade puhul. Jah, viimasel ajal, nagu sa räägid mingit top 6 kallimat maja, et see nagu... Või see, kuidas ta lahkas neid kõredi Black Lives Matter rahutusi ja siuksed asja. Jah, plus need mõned kommentaarid, mis ta enda nii-öelda sponsoritelt või kes iganes talle nenni isadavad, et need ei ole just siuksed eriti toredad. Et sa saad kingituse... kellelt iganes, ma ei tea, Sonilt või siis sa paned siukse nagu mingit siukes sita annate mulle. Ei no aitäh, aga no oleks võid midagi muud anda, aga no heakene küll, eks ma võtan vastu, thanks. Ei no mina ei tea, eks aga meie ei anna alla, meie üritame edasi ja äkki kunagi meil on ka sama palju subscribereid, äkki saame ka kunagi sponsoreid kuu peale saada. Okei. Nali. Liigume Discordi. Rallih 007 kirjutab, erinevalt Stenist ma ütleks küll, et Tell Me Why on täiesti asjalik ja nauditav teos, aga kahjuks mitte nii hea, kui olid Life is Strange Before the Storm. Ise mängisin seda Game Passis, aga arvan, et 30 eurtsi kolm episoodi kohta on natuke liiga palju. Ma kohe kindlasti öelnud, et Tell Me Why ei ole asjalik ja nauditav teos. Ja ma mõtlesin ka selle kommentaari peale, et sa ei öelnud ju kordagi. Ma lihtsalt ütlesin, et ta on natuke liiga safe, et ta nagu liiga turvaliselt mängib neid asju. Meie arutelu käigust tundus, et sina olid negatiivsem. Jah, võibolla. No ma siis, eks ma siis olin. Mis meil oli? Tell me why'st räägime mängitud mängude all natuke rohkem edasi. Siis lükkame ralli arvamus ümber. L2SSI kirjutab, et või Lassi või kuidas iganes. Lassi, jah. L2SSI. Allan ennustas vist täitsa täppi, kas Ragnar on nüüd sunnitud loovutama oma elitisti staatuse. Mõttes arvas, et see staatusi on minu poolt määratud nimina, siis ma olen üsna rahul, et see lõpuks on minu... See raske kuorema minu... Ära hõiskaine õhtud. Ma lähen level ühte sinna... Mis see oli see, mis tuleproov? See oli selgelt nägi, et tuleproovi. Lähen level ühte seal esindama. See on hea. Kõik, mis puudutab graafikakaarte ja konsoole. Just.
aga küsitakse, kuhu on laip maetus. Ma ütlen, et küsi tema ühest. Tema ennustab, et tema teab, vaata. Näitan saatejuhi peal samal ajal. Wow. Cheating. Hääled ütlevad mulle, et tema teab. Aga mulle nad ei paljasta seda infot, kahjuks. Jätame selle Lauri kommentaari ka sinna mängude osakonna juurde siis, kui me räägin Spelunkist. See on piisav novell. Medved kirjutas, kuulasin vanu episoode uuesti ja sattusin episood 240 juurde. Seal te ossite Ragnariga nii-öelda otseetri Scarfield karti ning vaikselt vihjasite, et teete ühe gameplay video / striimi sellest. Kas see mõte on veel alles? Mõtted on meil alati alles. Me peame lihtsalt reaalsuseni jõudma, teguteni jõudma. Mängud on ka alles. Mängud on ka alles, jah. Ma pole kordagi tööle mõnud. Sama. Mina proovisin. No nii, siis sa oled juba edusamme teinud võrreldes meiega. Aga siis lepime aja kokku ja teeme ära. Jah, tuleb vist ette võtta. Kui nõutakse, siis... Jah. Siis... Olgu siis YouTube'i vaadatud video ka. Jah. Carfield kart. YouTube'i mitte. Ei kogu YouTube. Ei, me peaks hakkama ka äkki tegema seda, et kui see video saab 10,000 like, siis me teeme seda. No me ei ole see vaakindu. Meil ei ole siukest pagasit. Kahjuks, jah. Kiuspäev kirjutas, kõik saated vist nüüd lõpuks kuulatud, kui saate tegijaid ja Discordi, kuid saate tegijaid ja Discordi kasutaja nimesed ei vii kokku. Kui siis on, kes on kes, The Rhythm One, no seda teeb iga üks, and the rest of the team, pakkum puusalt, et Verihamas on see soki tüüd. Eks siis väike siuke Discordi teema, tulge ja liituge Discordiga, link on all descriptionis, saate ka hakata puurima ja vaagima, kes on kes. Ragnar väga seal ei ole. Ei ole Ragnarit, jah, ei ole seal. Tähendab, ta on, aga ta ei suhtle. Aga ta ei suhtle inimestega. Ma käin Discordis põhimõtteliselt kahel põhjusel Kinoveebi podcastis alvestamas ja vahel ühe seltskonnaga mänge mängimas. Rohkem ma Discordis ei käi. Ja karantiini ajal käisid leveli podcastiga salvestamas. Jah, seda ka. Okei, kolmel põhjusel. Et asi pole üldse teis, asi on minus. Selge. Jah. Ja... Kas me ei hakka nagu oma nimesed välja ütlema siis, et mis need... No mis su nimi on? No minu nimi vist ei loe, siis nagu nima ei ole seal. No aga sa võid ikka öelda, äkki keegi tahab sulle kirjutada DM-i ja tahab sulle slaidida sisse. Võt. Mul peaks olema spellbound vist. Vist. Ja see oli nii... Sa oled reaalselt Soki Dude siis? Ja minu kasutaja nimi on Soki Dude. Vau. Okei. Kas on suvasok? Soki tüüd. Kas on nagu värskelt muudetud nimi seoses eelmise saatega? Ei, Ragnar jätkuvalt. Minu kasutaja nimi on seal Verihamas. Soki tüüd. Keegi palun tehke soki tüüd mingi konto lihtsalt. Ei, ma võin ära ka vahetada. Mul vahet ei ole. Soki tüüd. Läheb, oota, täna on su kuidagi tavaliselt soki tüüd. Ei ole, mul on täna rebasega soki tüüd. Tossud jälas. Aga siis näita rahvale, mida nad soovivad. See läheb OnlyFansiks ära juba. Jah, see läheb OnlyFansiks ära. See on küll, me peame Patreoni tegema. See on juba selline Patreoni kontot, et makske raha, et näha alla nii sokke. Ei, no tänemalt peab OnlyFans teha, isegi 4 kirsipuokas tegema OnlyFans. Jah. Kuulsime. 20 eurot well spent nagu. Paljud, okei. 20 eurot well spent. Ja ma ei ole maksus selle. Sa varastasid ühe sellega. Aga sa tead, et see nii palju maksab? Ma läksin vaatama. Läksid vaatama. No, ta on muu see kooliõde. No jah, kooliõde tahaks ikka paljalt näha, tõsi. Aga selle asemel, et olla vaine reisjööri tsenarist. Kas ma ütlesin õdet? Ja teini poluselt rohkem kui kõik teised, kes lõpetasid PFM-i. Et ta tegi elus mingid õiged valikud. Jah. OnlyFansi. Ei, no ta tegi YouTube'i mingi aastad ja aastad. Jah, seal tiksus ka korralikult. Eesti kõige populaarsem YouTuber üldse. Ei, absoluutselt mitte. Ta oli lihtsalt seal kuskil üleval pool, aga mitte populaarsem. Ta lihtsalt läks päris hästi. Vaatame, palju tal on üldse. Mitte OnlyFans, aga YouTube. Hea videomängu podcast on täna. On küll. Mulle meeldib. See on alati hea. Nele Kirsipu. Nele Kirsipu see kunagine muusikavideo oli see, mida sa citeerisid. Esimese, ei, 11. episoodi alguses. Ta või tüdrukud, teeme raha. Jah, jah. See on endiselt YouTube'is üleval. Jah. Nele Kirsipul 33,4 000 subscriberit. Aha. Haade Tanel näiteks üle 50 000. Ja siis kui Sarjo TV tegi kunagi. Mis asi? Sarjo TV. 63,8. Ta oli ka mingi Eesti YouTuber, ma tean. Ja see Vaakinil on ju üle soti.
152 see Vaakinil. Ma ainult tean sarja TV kohta täpselt sellepärast, et ta, kui ma kaitseväes olin, siis ta oli mul juhtkonnas. Sarja TV oli see juhtkonnas, damn. Jep, see oli suht selline, ma olen vist mingi ainuke, see ei teanud mitte midagi, sest kõik ülendaid sarja TV, siis ma olen, jah, kes? Et on mingi Eesti YouTube vana kala. Mis sisust ta tegi siis või? Röste. Röste. Mhm. Saiast või leivast. Sai, leib, saib, sepik. Okei. Okay. Mhm. Kommenteeris mingid muid asju. Mhm. No selge. Ta oli, nagu ma aru sain, väga vastuoluline vahel. Ja oli veits vastuoluline, jah. Kommentaarid. Mhm. Mm-hmm. Mis puudutas poliitikat. Ja muid asju, inimesi. Ja kõik, kõike. Kõike, kõike, jah. Me elame demokraatikus ühiskonnas. Kas elame? No tegelikult, jah, see on küsimus. Meie elame veel. Meie veel elame. Jah. Aga mine sa tea. Liigume edasi. Miki kirjutas. Öeldakse, et võidab see, kellel on surres kõige rohkem asju, seega kellel teist on kõige suurem mängude kogu juba praegu. Näiteks mängud, mida sa pole kunagi mänginud, ega kavatsega kunagi tulevikus käivitada. No ma võin öelda, et Steamis on mul vist mingi 460 mängu, millest ma reaalselt võib-olla olen mänginud 20%. Mhm. Käima olen võib-olla pannud sealt üle 80-st mingi 5. See on hea. Mõtlen ka, mul pole õrne jäägi palju see numbriliselt on, aga noh, näiteks ma võin platformi eristada sõelda, et mingi 90% epiku kollektsioonist, mis nii on tasuta mängud võib vabalt ära anda, nii et sellest on lihtne loobuda. Kus juures ma olen mõelnud, et tegelikult hea meelega annaks enda Steam'i library'st nagu põhimõtteliselt, mida ma ei ole isegi käima, annaks ära võinud. Seal on ka päris palju neid, jah. Ja, isegi aga Xboxi peal hakkab võiks päris korralikult kogunema neid. Xboxi peal ma lugesin kokku, mul on füüsilisi koopiaid on miskine 80 ja digitaalselt on veel 100. Või mingi mitu, osad neist on mingid need Games with Goldi asjad. Ja aga seal 100 sees digitaalselt on väga palju nagu neid Games with Goldi mänge ka. Mul on sellega vist mingi üle 300 neid Xboxi peal. Vau, wow. On palju. Mhm. Siis PlayStation 4 peal mingi 4 füüsilist või midagi sellest. Playcari peal on mul 10 füüsilist ja vist mingi paarkend digitaalset äkki. Suht vähe. Playcari kollektsioon on mul kõige väiksem ja siis ülend mingi mant on Nintendo graam, 3DS-i mängud ja Switchi mängud ja Gameboy mängud ja see, ma ei viitsi isegi seda mitte kokku lugeda. See on hea, see on positiivne. No ikka, kui kõik kokku panna, siis ma pakun, et ikka 400 mängu toob, füüsilisena kuskil sõike paar seda mängu toob äkki ära. Lõtva, mul on mingi 360 ja esimese Xboxi mänge nii palju. Sealt peaks tulema see. Jah, sinu kollektsiooni vaadates ma alati mõtlen, et fuck, mul on ikka nagu väike kollektsioon. Mul kõik ei ole ju kodus ka, nagu osad asjad on jätkuvalt kuskil maailma peal laiali, need PlayStation 2 asjad ja mingis juksed, mis olid nagu kontoris meil. Mis on kuskil. Seal kontoris siis oli ju ka enamus asju, et ju sinu omad. Mingi pooleks või midagi siukest äkki. No ikkagi see suur. Osad asjad. Suur kapp, mis oli, see ikka, seal oli ikka mänge. No need lihtsalt visuaalselt tundusid, et neid on palju, aga tegelikult seal oli muud mudri ka. No, hästi palju neid kredi promoplaate ja värke. Ja kujusid, jah. Ja kujusid, jah. Ja raamatuid, jah. Ja muid jubineid. Konsoole. Vot. Kas parga sa tahad lisada enda kolleksioon? Endal Steamis ütleme mingi 280. Tonn. Ei, 20 ainult kahjuks. Kuigi enamus ütleme, et kuskil hea 40 neist on mängud, mida ma Artust kindlasti mitte kunagi käivita tähendab. Kuna need on saadud lihtsalt mingi, vahepeal olid need lehed, kui, mis müüsid mingi kümnete kaupa võtmeid mingi euri kahe, ja siis ma mõtlesin, et ostab mingi kokku mõned suvalised, siis ongi mingi täiesti lamp klikki stiilis need
seiklusmängu pidama, mis ei ole nagu minu lemmiksjaanr, ütleme. Nii et päris suur onnik on igasik. Kas sul põhimõtteliselt on ka siis enamus tiimi library't on Humble Bundle'i kombod? Mul on küll mingi 50% vähemalt. No mul põhimõtteliselt sellepärast ongi nii palju tiimis mänge, et ma tahan ühte mängu sealt listist, aga selleks sa pead ostma ka kõik üle. Mõned mängud, mul on tekinud küll niimoodi, aga enamasti, kui nagu mängu pidama ma tean, et ma nagu ei taha, siis ma pakun sõpradele ja mõned on isegi ära võetud niimoodi, nii et... Ma kunagi isegi proovisin seda, et nagu tuttavatele tasutas tiimi võtmed ära, aga mitte keegi ei tahtnud, siis ma olin siukene, tasuta ka ei taha. Kuidas vähendada videomängude väärtust? Ma arvan, et sa taaskord olid liiga hiline, näiteks tulles tagasi Haade Taneli juurde, tema populaarse juurde, siis oli aeg, millal Humble Bundle ei olnud veel niivõrd populaarne ja kõik ei ostnud neid kollektsioone ise, siis ta pani neid võtmeid enda videotesse. Kaval lükke. Võt, need olid kommentaarid. Meil kirjutas Chautser jättis ka ühe küsimuse, ma panin selle vaba mikri alla, ehk siis teie võite tegelikult juba praegu hakata viits mõtlema, millised on need viis videomängu, mille te võtaksite üksikule saarele kaasa. Aga kohe ei hakka ütlema. Nii et senikaua... Olen, et see üksikul saarele on ette või ole? Kujutame ette, et see on hästi, hästi varustatud üksik saar. Seal on hästi palju elektrit ja telekad ja värgid arvutid ja kõik asjad olemas. Ainult, et sa saad nagu netis mängida, aga sa ei saa abi kutsuda. Sobib. Sa ei tea heelt, et ma olen metsikul üksikul saarel. Sa ei tohi nagu chatis ka kirjutada, see on kinni kuskil. Ei, sa tohid nagu suhelda inimestega, sa ei tohi nagu paljastada, mis sinu situatsioon on. Et sul on gigabiti ja internet. Ja, sa oled kõrdi neti pulga otsas. Hästi palju kommentaarile neid teeme kiirelt selle teise loosi ka ära, sellepärast, et meil on ära anda ju see teine komplekt, mille ma panen tunduvalt kiiremini posti. Marvel's Avengers Steelbook ja siis need pinnid ja kõrdi kleebitavad märgid. Patchid, jah. Embleemid. Embleemid! Kõikide kommenteerijate vahel loos ütles, et Medved Discordist on see õnnelik inimene. Kirjutame sulle. Palju õnne. Palju õnne. Ja kõik teised tulge Discordi. Jätkuvalt olge Discordi ja sinna saab kommentaari jätta, saab jätta Facebooki, YouTube'i, SoundCloudi, podcast at level1.ee, tõenäoliselt Instagrami ka, sealt ma ei ole vist vaadanud, viimalt ei olnud. Ja liigume videomängude juurde. Ma ei tea, kust alustada. Keeruline. Kingdoms of Amalur Re-Reckoning on päris uus asi. Jaa. Tegemist on siis... Joo. Väga sujuv. Ma mõtlesin, kas sul ei olnud midagi uuemat. Spelunki on, jah. Ei, Spelunkis eelmisel... Ei, jah. Rääksin küll. No näed siis. Jah. Ei, plops Cold War Alpha on ka. Räägi Kingdoms of Amalur Re-Reckoningist ühesõnaga. Ütleme niimoodi... Hästi organiseeritud podcast. Hästi organiseeritud, jah. Mul on see kodutöö selle mängu kohta ka üli hästi tehtud, et põhimõtteliselt ma tean sellest mängust nii palju, et ma kunagi vaatasin mingit dokki sellest, et ta nagu see saatus, selle stuudio saatus, kes selle mängu tegi, oli hästi õnnetu, mingi rahalised probleemid ja mis seal kõik oli, et siis sellest momentist nagu tekis see huvi, et tahaks seda nagu mängu kunagi proovida, ja siis kui sellest see nii-öelda remaster või asi tuli, et siis mõtlesin, et okei, vaatame siis nüüd lõpuks, mis ta endas kujutab. See päev on käes. Ütleme niimoodi, et kui ma nüüd pilt olen vaadanud internetis, siis see remaster kohati ei vääri seda remasteri nime. Sellepärast, et see nagu, seal ei ole nagu selle mänguga ei ole väga palju tööd tehtud. Aga samas on ta siuke tore kolmanda isiku vaates rollimäng, mis põhimõtteliselt kasutab absoluutselt kõikide populaarsete rollimängude elemente ära. Oblivion, mis seal Diablo näiteks ja mingi Witcher ja siuksed asjad, et ta on nagu siuke best of kõikidest RPG-dest põhimõtteliselt. Loo osa võibolla ei ole siuke väga meeldejääv, sest kui sa nagu küsid, et mis seal nagu toimub, siis põhimõtteliselt ma võin öelda, et seal sa ärkad kuskil laiba kuhilas, sa oled nagu surnud sõdur, ärkad laiba kuhilas,
ja siis põhimõtteliselt kohe visatakse sind juba kuskile möllu sisse. Siis sa ei ole surnud sõdur, kui sa ärkad. Jah. Sa ärkad sellepärast, et mingi see vell on eesti keeles. Kaev. No ta on põhimõtteliselt nagu veekogu või asja äratab sind nii-öelda ellu. Et maagia. Jah, maagia. Okay. Maagia äratab sind ellu. Maagia minu fantaasia fantaasial põhinevas rollimängus. Ei, aitäh. Kes oleks seda osa olnud? Ja siis on hästi huvitav on see, et kui tavaliselt rollimängud, see on see, et sa valid nagu, kas sa oled warrior, wizard, mis iganes sorts või asi, et siis seal on nagu veidi kombineeritud see, et sul karakter saab teha nagu kõiki asju. Et ta on siuke multitalent siis. Mhm. Aga üldiselt, noh, kuna ta, see mängi maksa väga palju, ta oli vist mingi 40 euri, et siis kindlasti soovitaks võibolla seda mängida selle raha eest vähemalt. Mulle meeldib, kindlasti soovitaks võibolla. Jah. Äkki. Äkki. Ma ei tea, ta on nagu... Ma ei tea ka. Ta on nagu hea, aga samas ta ei ole siuke nagu must have mäng. Mm-hmm. Et kellele, ma ütlen, et nagu kellele huvi pakub see mäng, siis võib proovida... Aga... aga kellele ei paku huvi, see ei pea proovima. Võib proovida, aga ei pea. Pigem ootaks nagu see, ta läheb sinna kategooriasse 20 eurot mäng. Ütleks pigem selle peale siis. Et siuke jah, ta jättis siuksed hästi segased tunded minu jaoks. Et ta nagu ühes küljest on ta hea, aga lihtsalt sa vaatad, et ta nagu ongi lihtsalt best of kõikidest rollimängudest. Et siis võibolla pigem, ma ei tea, sõike. Nojah, siis. Nojah, siis. Ühesõnaga, jah. Ma ei tea, ma ütlen, et ma ei oska nagu sellele siukest, et võibolla adekvaatset hinnangut anda selle mängu kohta, et ilmselt on ta, ma ei tea, sa ise mängis kunagi seda. Mängisin kunagi 360 peal demot. Mulle väga meeldis see demo versioon. Mõtlesin, et oib lähe seda mängu, ma tahaks mängida, aga ma kunagi ei ostnud seda mängu. Eks siis nii hea mäng oli? Ei, no lihtsalt mulle jäid muud mängud ette. Ma ei leidnud kunagi seda aega, et ma oleks nagu seda hakkanud mängima. Ja praegu kohe kindlasti ei ole seda aega, et ma hakkan seda no, mängima. No praegu on lihtsalt nii palju teisi jäid mängu. Ongi see situatsioon, et kui ei ole midagi muud, siis võiks selle vabalt ette võtta, aga noh, et küll jõuab selle nii kunagi tulevikus. No siis kui soodukas on. No jah, jah, jah. Mis veel? Nad olid mingi lisapaki ka selle vist teinud nüüd, vähemalt see tuleb mingi hetk välja, aga ma avastasin, et seda eraldi ei saa osta. Et kuna mina ostsin selle standard editioni, siis mina seda DLC-t nagu hetkel veel... Ah, hetkel. Okay. No ma ei tea, kas nad lisavad, sest Microsofti stories oli see, et kui sa läksid sinna, valisid selle DLC osa, siis oli see, et not sold separately, vaid et mine osta see 50 naelane Fate okay. Edition omal. No seda peab uurema, ma ei usu küll, et nagu see siuke... No see oleks lollus. Jah. Aga noh, eks näis. Kuniks see välja tuleb. Või siis ta ei ole lihtsalt selline oluline osa, et on lihtsalt mingit ta vist lisab 5 tundi ainult sinna otsa. Okei, okay, see on juba gameplay. See on juba gameplay. See on gameplay ja see võiks ikka olla eraldi. Ja. Mm. Aga jah, ei selles suhtes, ta ikkagi nagu sa saad aru, et see mäng on vana. Kus me jäime? Räägi Tony Hawkist. Läbi. Yes, lähme edasi. Mul ei ole sellest midagi rääkida selles osas, et ma lõpuks sain ta PlayStation 4 peal tehtud. Mm-hmm. Ja ma olen äärmiselt uhke endule. See on hea. Tõsiselt uhke, sest ma sain puldiga mängides hakkama. Mm-hmm. Aga tänu sellele, et sa ütlesid selle pulli leveli, et hüppa sinna lambi trossi peale tee seal see... See oli nagu mega lihtne. Jaa, ja ma räägin nagu sealt... Kaks korda tegid edasi tagasi ära, oligi kuulmetal käes. See on easy ja. As fuck nagu. Aga kiusatus on jätkuvalt Xboxi peale ka see veel osta. Mm-hmm. Mida? Ja te õiendasite minu kallal, kui ma ostsin Death Strandingu PC-le uuesti. Jaa. Ja praegu ostate kolmas korda. Vaata, vahe on selles, et see on lühike mäng.
Siin on oluline parandus eelmises episoodis, me ütlesime, et see oli PC peal 35 eurot, siis see oli PC peal 35 eurot meie jaoks, sellepärast, et me ei olnud kasutanud seda 10 eurtsist kupongi ära Epic Games. Millab ma selle 10 eurtsise kupongi sain? Ma ei tea, nad mingid jagasid mingil hetkel. See oli mingi, jah. Yeah. Yeah, lihtsalt jagasid, jah. Kingitud hobuse suhu ei vaadata. Ei, seda kindlasti mitte. Et see on 45 eurot see on praegu PC peal, kellel... Eks siis ta on kallim kui konsoolidel. Ma olen. Viiakes. Sest füüsiline koopia maksab 40 euri. PC tax. Ikkagi superior platform ja... Jah, aga alati on PC mängud odavamad. Ei tea. Eks see on mingi Epic Games teema. Epic Games ütles, et ma ei saagi seda makse ätatel mängida. Kontrolli tegelikult on ka mänginud. Tuli meelde. Oi, blin. Aga põhistoorit või neid lisapakke? Ma... mõtlesin, et võiks selle mängu lõpuks tava selle osa siis nagu läbi teha, aga mind tabas siuke kurb saatus, et põhimõtteliselt see mäng Xboxi peal ei tööta normaalselt. Kaadrisagedus on nii kõnts lihtsalt, et see on täiesti võimatu mängida seda kohati. Ja see on siis mingi harukordne paag, mis juhtus end sinuga või see teistega? Nagu... Ma tean seda, et osad on seda varasemalt kurtnud. Siis, kui ma seda aktiivsemalt mängisin, siis mul ei olnud mitte ühtegi probleemi sellega. Aga kuna ta nüüd üle poole aasta on kindlasti nagu nii sama siis... Peale seda, magama torme madratsel, pole mul mingid probleeme. Et siis pärast... Noh, ta on patchinud lihtsalt taustale ennast, et siis ilmselt on mingi... Ma ei tea... Ma ei oska seda nagu seletada. Kõige hullem oli veel see, et nagu välisel kõvakettel seda põhimõtteliselt ei saa üldse mängida. Tõsin ta Xboxil sisemisele kõvakettele, seal ta töötab paremini. Aga mitte hästi. No, töötab. Jah, selles suhtes, et sa liikuda ringi saad, aga siis kui tulistamise kohad tuled, siis vaatad lihtsalt slideshowd. Mis on jumal. Et see oli siuke, mille peale Sten soovitas, aga osta Ultimate Edition, äkki on parem. Äkki on parem, sa ei tea. Samale sama mäng uuesti, äkki on parem. Me ei rääkinud vist eelmine nädal sellest, et nad no, see Ultimate Edition eksisteerib selleks, et see on nagu nii-öelda see sild uue põlgkonna jaoks, et sa saad ainult seda versiooni mängida kas PlayStation 5. Kas on ikka kindel, et kui ma nüüd... Sa saad seda PlayStation 5 ja kui reeti Xbox One Series X veel mängida, oi plia. See oli väike keelevärts. Yeah. Ja siis kõik need teised versioonid, see tavaversioon ja siis kui sa ostad, ma ei tea, mingid DLC-id juurde, siis see nagu see ei kehti, et sul on vaja ainult seda Ultimate versiooni ja siis 505 ütles, et me proovisime kõiki teisi viise, see on ainus viis, kuidas me saame nagu garanteerida, et see on järgmise konsooli peal töötab. Ja siis, ja et me ei saa nagu teha teie olemasolevaid versioone nagu ka selleks Ultimateks ja värki. Ja siis mingi hetk avastat, et PlayStation 4 peale midagi siukest, et et ma olen nagu DLC-d ära ostnud, mingi Ultimateks tehtud see vahepeal, lihtsalt lampi. Ja siis nad võtsid tagasi selle, hästi vaikselt. Ma saan aru, et mul on, noh okei, mul on praegu seda nii-öelda tavaversioon. Jah. Et see... kui ma ostan DLC-d juurde, siis see ei muutu Ultimateks. Jah, praegu see ei ikkagi... mitte. Jah, sa peaksid eraldi ostma selle. See on väga veider, jah. Ma saan aru, okei, sul on tavaversioon, võibolla tõesti nagu, et heakene küll, teised maksavad natuke rohkem, nad saavad sellest natuke rohkem DLC plussis nagu selle, kui teid tasuta hüppe nii juurde, nii-öelda tasuta, sest sa oled maksnud sellest. Aga kui nagu sisu on sama, et sul on nagu põhimäng ja DLC-d ja siis kõrval on Ultimate Edition, mis on põhimäng ja DLC-d. Why the fuck, nagu need ei võiks lihtsalt olla üks ja sama asi. See on väga veider. Aga selles suhtes, et kui ma praegu... Aga see saab olla sama asi sellepärast, et kogemata panid selle nii, aga nüüd sa ei saa, sest nad võisid tagasi. Eks siis tegelikult, kui ma praegu Xbox One'il ostan selle Ultimate Editioni, siis ma ikkagi sellega saan siis Series X-i versiooni. Jah. It's fucked, jah. No, siis tos arvuti peal. Kõik on korras siis. Jah, aga nagu see on väga segadust tekitav, et ma ostan selle täpselt selle sama mängu. Jah, on küll. Ja vahe on see, et sa saad lihtsalt üle minna. Sa saad üle lihtsalt. Saad üle. Ritsilt üle lihtsalt. Kõik stuudiad ei ole ju või need levitajad ei ole nagu CD Projekt Redi puhul. Nemad antsid ju vaata omal ajal seda. Game of the Red Edition, et kõikile tasuta. Eelmised teelsed olemas kõik.
aga antud juhul on jah teistmoodi, see on Series X jaoks mõeldud. Jah, aga ilmselt mul see kontrolli edasi mängimine siis jääb uue Xboxi peale. Lootusega, et äkki seal töötab. Aga või... arvutil ei ole proovinud või ei taha osta kuskine? Ma ei tea, kui kõva arvutit ta tahab, sest ma kardan, et ma läpaka peal seda võibolla ei pea välja. Et ma ei tea, kas 1060 peaks selle mängu välja või mitte. Peaks võtama küll, jah. No, aga saab küsida, nagu ma tean, et Lauri on seda arvuti peal ei mänginud praegu. Ta on kõige uuem pill ja mängis seda suht okeltsegi välja. Nüüd võid tema kontaktis olla siis küsida. Siis peab Lauri küsima. Ma tahaks väga seda mängida, aga kui nagu konsool ei võimalda mulle seda mängida. Aga ma saan aru, et vist see probleem ei ole mitte anti Xboxiga, vaid see on ka PlayStationi peal. Vist see probleem ei ole ainult sinus? Jah, et ei ole minus, vaid on ka kõikides teistes. Kahjuks. Kas te teadsite, et see chick, kes mängib Jesse Fadenit, mängib ka Vaprates ilusates? Ah, keda? Keda ta mängib seal? Minu arust mulle meeldib, et sinu poolt oli, keda ta mängib seal? Nagu, ma olen minu arust nagu kõiki osi vaadanud. Ja ma tunnen kõiki karakterid nagu tegele. Jah, nagu mis mõttes? Kes ta ei, ma mõtlen, kas ta mängis nagu vanasti siis, kui see kuskil kanal mängib... kahest jookses. Praegu jookseb TV3-st, siis praegu ta on seal olemas. Praegu jookseb siis mingi 600 000. Jumala, mina ei tea. Ja no. Siis ta mängib seal. Brooke ja Rich lähevad lahku jälle või on lahus jälle või mis iganes. Nad on elused see. Jah. Miski mäletan nende nimesid. Haa, mäletan lihtsalt seda, et siis kui ma väiksena vanama juurde sain, siis see nagu mingi põhiteema see, et õhtuti mingi seitse, kui vaprad ilusad, seitse vaprad. Seitse vaprad? Jah, vaprad ilusad. No vaprad ilusad. Mihkel Raua moemaja. Kurat, see oleks päris hea telesari. Lihtsalt sõimatakse kogu aeg sind. Mis? Kuradi tõll! Kuradi tõll, ma ei taha mingit jopet, mul on mütsi vaja. Jah. Näed seda kiilakat pead, see mul on mütsi vaja. No, mütsi vaja, ma ei käi niimoodi ringi. Jah, nii on. Liigume edasi. Räägime siis uutest asjadest. Tegelikult on mul paar asja, ma avastasin, et on tõesti päris uued. Möödunud nädalavahetusel esmajoones oli Black Ops Cold War Alpha PlayStation 4 peal. See oli igati adekvaatne, ma peaksin ütlema. Mulle meeldib, et nad iga aastaga nüüd lähevad järjest tagasi ja siis järjest vähem on neid kuriti futurelvi. Eks see ei ole mingid kuriti automaati, millel on 23 attachmenti peal kuriti vastase südamelöökide ja räsunäärmete uurimiseks. Et sa saad lihtsalt võtad kuriti püstile kätte ja vaatad läbi selle Iron Sighti ja juba suunad vastase peale. Ma väga palju mängid, ma tegin mingi paar-kolm mängu. Oli nagu täiesti hea, nägi kena välja. Graafika nägi välja siis nagu Modern Warfare remakeis või no see 2019 aasta. Graafik oli hea, jah. Seal oli mingi kõrbekaart oli suhteliselt suuke kompaktne isegi. Ja siis seal oli mingi, noh, see oli samamoodi üles ehitatud minu mõnest nagu need vanemad kaardid või noh, vanemad mängud, et mitte nagu Modern Warfare, mis oli rohkem selline avatum, vaid siis selle nii-öelda joke pointide peale, et sul on nagu alati sattud kokku kellega kuskil teatud punktis, et sa ei pea nagu ringi jooksma nagu napakas alati, noh, vahel ikka juhtub seda, aga tavaliselt sa ikka jõuad mingi võitluseni, et seal on sellised põhikohad ja siis seal saad juba tulistama hakata. Ja tänagi ilus välja teine kaart, mis oli vist oli Miami's ja seal oli mingi suuke öö ja seal olid mingid lombid ja neon tuled ja, ja see oli ka suuke päris äge, päris kena. Ma sain aru, et seal on mingi taaskord mingi suuremad sorti mängulaad ka, ma tegin mingid neid tavalisi, neid, ma ei tea, mis on 6-6 või rohkem või suukest, mingid dominationid ja team deathmatchid, aga seal on mingi masinatega sõitmine oli ka, aga seda ma ei proovinud. Aga lihtsalt tasuks mainida. Okei. No isiklikult ma isegi ootan seda Black Opsi. Ma hakkasin seda ootama peale seda, kui ma nägin seda viimast gameplay videot, sellepärast, et see oli suhteliselt suuke loll
sõits mingi kuradi puldi autoga lennukile järele ja üritas seda õhku lasta. See minu mõelest kõige lollilt ägedam oli see, et sa paed granaadi tüübile külge, lükkad ära ja siis lased seda... Nagu what the fuck, miks üldse panid talle granaadi külge? Sa tõmbad nagu selle pinni ära ja siis lükkad ta kuskile kuradi tünni poole. Ja siis vendab nagu, lendan kohe õhku, aga ei, tüngvärdes tulisin oppis seda red barrelit su selja taga. Lappa koite. See suurem plahvatust. See puldi auto tseen mul tuli just meelde, ma tean, kus see tuttav on. Nii. Toy Story 2. No, oota, ma lappan enda peas. Jah, oli. Toy Story 2 lõpp. Jah. Oli. Ei mäleta. Sina oled fucking filmi inimene. Sa kõrdid, et fucking kino podcastis. Ja ma tõesti ei mäleta 90. Mingi, mis on 4. aastal tuli välja teine osa. Ei. Ei, ei, ei. Ei, see oli ikka 2000. 2000 midagi vist, jah. Esimene oli 90 midagi siis. Äkki ta mingi 95 oli esimene või 6. Ja ma tõesti ei mäleta, ei. See on 0. Äkki oli teine 99. 97 oli Bugs Life äkki. Pakun, puusalt. Jah, võis olla. Toy Story ajalugu. Aga... Toy Story 299. No näed siis. Aga jah, ei, see puldi auto osa nägi ka siuke lahe välja. Üldse siuke väga märuli rohkem tundub see uus osa. Jah. Seda nukramaks muudab selle asjaolu, et see Woodsi hääl näitle ei ole tagasi mingit suvalambi jorsid on seal. See oli jah kõige olulisem asja selle asja. No jah, nagu see feeling on ju kaob ära, kui sul ei ole nagu, sul on tuttav näod, aga siis tuleb sealt mingi suvaline hääl. Kes see Woodsi hääl näitle, James C. Something. Okei. Okay. Sam Worthington vist tagasi tulla hoopis. Worthington tegi seda kuradi Masonit. Jah. Yeah. Kas Mason on ka tagasi? Jah. Yeah. Ja siis see... Fuck... see kiilakas päikseprillidega, keda Ed Harris tegi kunagi esimeses osas. Ja siis Keaton oli... Hudson. Hudson, Hudson, Hudson on ka tagasi. Okei. Okay. Ja mitte ühtegi kuredi tuttad näitlejad ei ole seal vanadest osadest. Absoluutselt kõik siis teevad uued hääl näitlejad on selle. Jah. See on nagu kuredi Splinter Cell Blacklist all over again. Aga gameplay põhjal nagu oli aru saada, et see on jälle nagu siis esimese osa remake ilma selle ajusid perse keereva sisuta. Kas mul? No see on what the numbers mean sisuta, nagu seda osa nagu ei ole. Kõned, see oli parim osa seal. No jah. Aga nad ei saa teha seda uuesti sellepärast, et me teame, mida need numbrid tähendavad. Sten, sa pead mulle selle esimese osa plaadi tooma, et ma saaks ennast harida. Jah, see on hea. Milline oli Black Ops. See on väga hea. Ma mõtlesin ka eelmisel nädalal, et või noh, peale seda, kui see Alfa ära lõps, et äkki peaks installima uuesti ja läbi mängima. Lugu oli äge. Samas võib arvutile võib mingi... odava koodi ka vaadata. Ja siis arvuti peal see läbi mängida. See on tõesti variant. Esimese osa koodi saab praegu mingi 5 sendiga. Sa üllatud, aga üldiselt Call of Duty hinnad on jätkuvalt väga kirved. Isegi Call of Duty Ghosts. 26 naela soodukaga. Sul on videomängud, mis lähevad soodukasse, siis sul on Call of Duty ja Nintendo. Mis ei lähe kunagi soodukas. Võibolla korra. Sest jah, isegi see 360 Black Ops oli soodukaga mingi paarkend nahela oli ikka. Et see ütleks, et mis aasta mängit on mingi 2010? Black Ops on. Kümme, jah. Et kümme aastat vana mängu kohta ikka päris Estin toimub. Kümme aastat ka teem nagu. Alates mingi 15 euros põhimõtteliselt, see. Tähistama hakata. Oota, mis kuupäev oli? Sest reaalselt ainsa, mina olen Call of Duty Ghosts ja näinud nagu füüsilise koopia Neuronix, kunagi oli kõige odavam, siis kõik teised olid ikka mingi... 9. november süütame küünlad ja avame sampuse, siis saab Black Ops 10 aastat vanaks. Me saaks siia tegelikult laua keskele panna selle mängu ja siis küünlad teha, siis üks altari teha sellele. Küünle vaha läheb siin mängude peale niimoodi. Ei, miks? Sampus ja pude, mis aegu. Miks me peame Steni mängu? Sina oled näinud Call of Duty Ghostsi füüsilisena Euronixis. Andri nägi seda füüsilisena tänaval. See plaat, mis oli meie siina peal kontoris, pärines kuskilt tänavalt. Okei. Nii et jah, keegi teadis selle mängu tegeliku väärtust. See on väga okei mäng. See oli rämps. Ei. See oli rämps.
see oli kõige sitem Call of Duty üldse. Võibolla Infinite, Infinite Warfare oli nagu siuke. Ei tea, ei oska kommenteerida. Ühesõnaga, mängud, mida ma veel olen mänginud, Tell Me Why tegin läbi. Vihkad seda, Fucking Ramps. Kas sul öeldi siis miks? Kas sul öeldi miks? Jaa. Kas sa seda siin ka ütled? Jaa, ei ütle. Ragnaril on alles esimene episood siin, nii et ei ole mõtet. Me viitsi peatud. See oli tore. Väga palju üllatusi lõpus ei pakutud. Lõppes sellise... kuidas siis mõtlen, tagasihoidliku noodiga. Ta ei olnud mingi sõike, wow! Revelations! Kas sa pisara poetasid ka või mitte? Ei viitsinud. See ei olnud nagu väga millegi peale pisarat poetada. Eks siis ta ei paku samasugust emotsionaalselt elamust, nii nagu Fordest Home näiteks. Tore teekond. Tegelased nagu lähevad lõpuks siis korda ka. Tegelased on toredad. Ma ütlesin, et jah, et suhtleks nendega isegi päris elus. Võibolla mitte kõigiga, aga peategelastega vähemalt. No, suruks kätt ja tere. See oli tore mäng. Lõpus vihjatud aspekt selle kogu selle asja juures. Kas see läheb nagu üle võlli mingil hetkel ka? Ei. Ei lähe. Ma mõtlesin, et see oli tagasihoidlik lõpunoot. Seega nad ei lähe kuskile hulluksega üle võlli. Eks siis seekordne ulmeline aspekt on, see on otseses mõttes allegoori. Ei no, minu räägivad üksteisega peasus. No see küll, aga see... See on piisavalt ulme. Lisa asi, mis seal esimese osa lõpus oli. Ei, see oli lihtsalt mingi lamp troua või põhimõtteliselt. Ma lootsin, et tuleb... No jah. Ja et lähevad segaseks ära. See üli jah kuulata, et mingi... Et jumala eest ei spoiler, siis räägime oma vahel ka mingi telepaatide. Meil on ka vaja seda, et me räägime nüüd. Jaa. Do you hear the voices? Eks siis, kui ma ütlen, et esimene osa lõpp oli väga äge, siis võid öelda umbes, et kas see läheb nüüd emotsionaalselt veel kõrgemale või läheb allapool hoopis. Tore mäng oli. See ei ütle mitte. See oli... See peagi ütlen, aga toiab kära, et ta ei spoili. Sten, siis ma Reerikoningi juurde tagasi tulles ütlen, et tore mäng oli. Ei, no see on... Ütleme, et nii, et kuna need episood nii kui nii on lühikas, et seda tasub mängida juba praegu, eriti kuna see on Game Passis. Just. Et see ei jookse mööda külgi maha. Okei. No jätkuvalt, ma tegin selle läbi, ma ei saa seda öelda Life is Strange 2 kohta. Mis oli Game Passis, mille ma isegi laadsin alla teise episoodi, ma ei pannud seda kunagi tööle, ma uninstallisin selle. Ja siis ta läks Game Passist ära ja siis mõtlesin, no jah, oleks pidanud mängima, aga samas nagu pohvi. Ei, ta mul siia on igapool peal, aga mis et ei ole leidnud seda hetke, et võiks nüüd uuesti siseneda inimeste nagu seiklustesse. Siseneda sinna maailma. Penetreerida neid, jah. Seda sfääri tahaks penetreerida. Rääkides penetreerimises, siis WWE Battlegrounds, seal penetreeritakse teiste nägusid rusikatega, aga tegelikult mitte nii veriselt, see on aseaine sellele klassikalisele WWE 2K seeriale. Eelmise aasta sissekanne oli absoluutne rämps ja kui ma ütlesin enne teiste mängude kohta naljaga pooleks, et nad on rämps, siis see oli absoluutne rämps, kohutav saast, kõige hullem prügikasti põleng, mida minu silmad kunagi näinud selles seerias, võibolla üldse videomänguduses. Julget... Battlegrounds võtab siis selle nii-öelda arkaadilikuma stiili, visuaalselt meenutab ta veits seda NBA Playgroundsi seeriat, noh, siuksed suurte peadega, siuksed rõhutatud figuuridega, mehed, naised, koomilised sellised karikatuurid ja siis see kontrollskeem on ka lihtne, annad rusikaga, annad jalaga, saad teha mingid, lihtsalt saad teha mingid suurejoonelisi võtteid. Seda on tunduvalt lõbus on mängida. Matchid on hästi siuksed kiired, konkreetsed, mingi paari minutiga annad vasta selle molli, saad juba edasi liikuda, sa ei pea enam seal kuidagi pool tundi mämmerdama ja kellegi stamina paari alla nühkima, lihtsalt näha seda, et igakord tõuseb püsti ja lõpuks annab sulle molli ja sa saad kaotuse kirja. Aga miinuseks on see, et hästi kiirelt hakkab see valem ennast kordama ja siis nagu hästi pikalt ei viitsi seda mängida sellepärast, et iga match on enam vähem suhteliselt samasugune. Mille peal sa mängid seda? Xbox One X-i peal.
näete aga... siis vähemalt visuaalselt ilus välja. Tal on nagu siuke style over substance on selle nimi vist, aga et ta ei ole nagu mingi siuke visuaalne elamus, aga ta on igati eeskujulik, jookseb hästi. Parem ikka kui 20. Absoluutselt iga asi on parem. Ma võin nagu kõriti, ma ei tea, nagu toikaga koera sitte ka togida ja see on ka parem kui WWE 2K20. Siin ei ole nagu küsimustki, kas ta on parem. Jaa, see on parem. Ma ei tea, palju see maksab, aga no ütleme nii, et... Ta oli vist mingi mitte täisina. Täisina kindlasti ei ole, ta on mingi väiksem. Jaa. Selle eest igati okei. Mm-hmm. Eriti kui sa oled nagu aastaid juba maksnud mingi rohkem nende 2K-mängudest, siis see on nagu siuke sõõm värsket õhku ja süstib võibolla natukinegi elu sinusse, kes sa oled pettunud mängumaadlusmängude seest, eest, pealt, ma ei tea. Mis sa arvad, kas 2K21 VVE tuleb parem? Ma ei tea, mis nad teevad. Kui nad teevad. Üldse. See on hea küsimus. Battleground 2 oleks loogilisem, kui tagasi minna selle sita juurde, mida nad siiamaani teid on. No jah. Mm-hmm. No elame, näeme. No loodame. Ja siis kaks mängu veel kuuluvad mõlemad enam-vähem samasse sandrisse, selle jaoks on Roguelike, see on Spelunky 2 ja Hades, mis jõudis nüüd Nintendo Switchile ja lõpuks ametlikult ilmus ka PC peal, senimaanid olid Early Accessis. Alustame Spelunkist, läheme tagasi Lauri kommentaari juurde kõigepealt, mis on pikk. Üks lehekülg põhimõtteliselt. Üks lehekülg. Lauri kirjutab. Kuna endal on austus Spelunky vastu hiiglama suur, siis veidi jahun, et miks too teos vist sellise kalt jälgijaskonna on saanud. Mänguturg on paksult täis roguelike, aga väga vähes on tõeliselt nagu rogue ning selle koha pealt on Spelunky üsna täppi. Kui suured, siis midagi edasi ei kandu mängu sees, shortcutid on, aga see pigem väike kark inimestele, et esimene läbimine sujuvamaks teha. Alustad täiesti nullist. Sinu tegelane seega ei arene nende katsete vahel, aga sina kui mängija arened. See vast minu lemmikosa originaalis oligi avastamisrõõm, kuigi rõõm võibolla siin vale sõna arvestades avastamisprotsess oli, kas see tapab mind, mille vastus oli 90% ajast? Jah. Samas aga teoses loendamatu hulk teisi üllatusi olen ühe korra esimest läbinud ning pole isegi pooltki kõike mängust näinud. Need koopad, mida suurid, on väga ohtlikud ning surm varitseb iga nurga taga, mis tõttu ei taha kiirustada. Samas ei tohi liiga aeglane olla, sest muidu hakkab sind instagil vaim taga ajama. See on ka tõesti jah, üks asi. Kõik on perfektselt balanseeritud risk reward. Bullshit tunde kaotab ära mega hea juhitavus, see bullshit või ebaausus teema miski, mida tassin lähemalt veidi uurida, sest tenni kirjeldatud olukord suht tavakas algus frustratsioon. On lihtne öelda mängule bullshit, aga sellele jamal on tegelikult hea lahendus. Näiteks on võimalik kükitas näha, mis sinu all on. Kui see täiesti kaardi põhja sulle ei näita, siis tulebki see riski moment. Riskid niisama kukkumisega või näiteks kasutad köit või pommitad endale väikese treppi. Gotta think outside the box. Kaart on genereeritud ja ei oota, et mängija läheneks ainult ühte moodi. Noole lõksud aga kaasa nipp, et nad aktiveerivad, kui miski nende eest läbi käib, tutoorilis näidatakse, et asju saab üles korrata, nii et võtku näiteks kivi ja viska selle lõksu ette, et nool välja meelitada. Kui piisavalt osab, saab isegi piitsaga lüüa seda, sest kõik on whippable. Peab tihti mõtlema enda võimete ja varustuse üle ning kas see kuidagi on loodud, et neid bullshit hetki ületada. Mäletan endale alguses käis närvidele, kuidas pottide sees tihti vaenlased, kes kohe haiget teevad, aga see vaid tekitas harjumuse potte pigem visata kui piitsutada. Anyway, Spelunky on siis nagu platformerite Dark Souls, sulgudes olen ikka mänguajakirjanik, eks ole. Mäng annab sulle peksa, et sa õpiksid, kuidas mitte peksa saada. Kui aga Dark Souls on suutnud võluda ka neid, kellele rasked mängud ei meeldi enda huvitava maailma ja looga, on Spelunky puhtalt mängitavuse keskne. See pakub mingit eri sorti naudingut, kui tasemed on kõik suvakalt genereeritud, aga sa hakkad pärast mitmeid tunde märkama teatud reegleid ja visuaalkeelt, mis lubab sul isegi tundmatus kohas speedrun tasemel manöövrit teha. See pole kõigile kohe kindlust, sest nõuab ikka mängijalt õppimist ja ise aitab väga vähe. Aga kui suudetakse sellega piisavalt kaua pusida, et saada esimest shortcutid lahti, ei näe, miks ei saaks ka viimase aardeni jõuda. Jõudu ja jaksu kõigile, kes esimest korda mängu kokku puutuvad, your suffering is not in vain. Selle pika jutu lõpetuseks ma tahaksin üles tunnistada, et võrreldes eelmise saatega ma olen teinud totaalse kannapöörde. Spelunky 2 liikus kindlalt mu aasta top 10 mängud olka. Ma olen seda väga palju mänginud, mulle meeldis Spelunky 2. Eelmises saatsi ütlesin, no, see ei ole mulle, see on fucking mulle.
jah, ma arvan, et järgmine nädal tuleb Kingdoms of Amaluri osas sama asi. Ma olen praegu seda ainult mingi 2 tundi mänginud. Ja kuna see on mingi 50 tunni mäng, siis tead, mis need mängud endast kujutavad. Mm. Aga Spelunki kahte ma tahaks ise ka mängida. Jaa, see on tõesti fun. Täpselt samamoodi nagu Lauri kirjutas, et kui ühel hetkel nagu see klikkeb ära ja siis hakkad nagu nägema neid viise ja võimalusi, kuidas enda surma mitte nagu ära hoida, aga selle saabumist edasi lükata. Et olengi nagu kogu aeg viskad neid kive sinna noole lõksud ette või siis vastaseid, kelle sa oled toimetuks löönud ja köite ja pommidega möllad selle. Mul vist kunagi sarnane mäng on ju see Binding of Isaac vist oli. Sellega, kuna see oli vist enne seda, kui Spelunki tuli, siis oligi see, et... ma ei ütleks. Tuli hiljem. Spelunki tuli 2008 minust esimesel. No igastas ma mängisin Binding of Isaacut enne Spelunkit. See, ja teine see oli ka ikka, mäletan, kui frustreeriv kogemus see algul oli, et nagu absoluutselt kuskile ei jõua ja ei saanud aru, et miks see nagu nii on. Aga siis kui sa lõpuks nagu level by level said edasi, siis see nagu hasart, et oo, ma saan juba vaikselt aru mängust, et siis see nagu pushis edasi mängima. Binding of Isaac ilmus aastal 2011, Spelunki see esimene versioon aastal 2008 ja siis see nii-öelda uus versioon aastal 2012. Okei, okay, sest mina asin ta siis, kui ta arvutile tuli, et ilmselt äkki arvutile tuligi siis nii-öelda uus versioon. Milline see tavaline siis? Tavaline on siuke lihtsakuvälisem. See on mingi, oligi tasuta mäng või siukest. Ai, sellest ma ei tea midagi. Jah, ma eelmisel korral ka mainis, et ma olen seda ka mänginud. Siis ma olen seda uus versiooni mänginud. Ma jõudsin Spelunkis lõpuks teise maailmaga, 2-3 on praegu kaugem punkt, kus ma olen läinud. No sa ju nõustad sellega, et see tegelikult samas tekitab hasarti, Tahaks nagu iga kord aina kaugemale jõuda. Aga samas tekivad need sellised momentid ka, et kui sa jälle alustad sellelt esimesest asemest, mõtled, et okei, ma nagu kiirustan selle läbi, et nagu see on lebo case nüüdseks. Ja siis saad juba esimese nurga pealt kuredi noolt või midagi sellest. See 2-3 lõppes eriti nõmeda situatsiooniga, et see bullshit level võibolla ka nagu langeb, on ju, aga see ei kao mitte kuhugi ja ma satsin nagu kõige suuremasse bullshit lõksu niimoodi, et seal nii-öelda see teine maailm, see võibolla nagu erinev, on ju, läksin džungli maailma ja džungli maailmas on mingid sellised tüübid, kes viskavad siin bumerangiga ja siis nad lihtsalt nussisid mu nurka ära. Ma sain ühe korra kuredi bumerangiga pihta. Ma olin nagu niivõrd kitsa maa peal, et nad said kogu aeg jätkasid selle viskamist ja mul on mingi 4 elu. Ma sain, kaotsin kõik need 4 elu seal samas. Selle ühe bumerangi kätte nagu, sest ta viskas seda kuredi kogu aeg edasi tagasi. Ma ei toibunud kordagi, nagu see esimene kord lööb siin toimetuks ja siis sa ei toibu sellepärast, et juba tuleb uus peale. Ma sain aru, et teiste osa vist saab onlainis koos ka mängida. Vist saab? Võiks tegelikult seda koos proovida ja koos frustreeruda. Oh jah. Seal on piisavalt bullshit. Mul on mingi kuredi, teises tasemes on, või noh, üks kahes on mingi vend, kes kogub kalkuneid. Seal on mingi 2 kalkunit pead sealt leveli pealt. Mis selle loomadega seal, mis teema selle kui see on? Päästad loomi. Aas, päästad loomi, okei. Kas esimeses oli ka vist oli? Ja ma avastasin, miks koer vahel uksest sisse ei leinud, sellepärast, et on surnud. Pitsu, mine! Pitsu sai hinga. Miks sa ei tule minu uksest sisse? Hea küll, jääd siia. Aga little did I know, ta oli juba ammu läinud. Kas mäng siis ei näita? Ei, ma lihtsalt vaata, ma ei tea ju nagu neid süsteeme, aga kui ta nagu oimet on, siis on vaata need kuridi tähekesed pea kohali. Ja siis kui ta surnud on, siis ta on lihtsalt magav keha. Üldiselt surnu keha näeb siuke või? Jah. Aga kuna see on siuke multikalik stiil, siis on nagu ratuke raske aru saada. Kas ta X tähed silmad otsema olema, siis on nagu kindel. Jah. Kus on mu X-id? Come on! Mul on vaja teada. Väga ja viimane asi, Jeesus Kristus Hades. Nintendo Switchi peal see on siis Jeesus Supergiant Games. Supergiant Bastion, Transistor, Pyre. See vist on 4-4 äkki või?
vist ei ole rohkem. Neljas on, jah. Jah. Väga hea. Heidisi poeg üritab siis põrgust põgeneda sellepärast, et tal on kopp ees ja kõik ülejäänud olümpuse jumalad aitavad teda ja annavad talle tee jooksul igasuguseid uuendusi ja värke ja. Ja mulle meeldib, et see on nagu see roguelike, see suvaliselt genereeritud maailmate põhjus on ka nagu sinna nii-öelda narratiivi sisse ära peidetud, et jah, et hinged ei põgeneks, see ongi lihtsalt selline konstantselt muutuv maailm, et nad ei leiaks teed välja ja jääksid siia põrgusse lõksu. Aga see mängitus on hästi siuke hästi tempokas, algselt vajab natuke harjumist, siis esimesed jooksud nii-öelda lõppesid sellega, et ma võtsin ise sama palju hitte tagasi, kui ma nagu välja jagasin, aga hiljem juba nagu avastad rohkem ja leiad uusi viise, kuidas mitte teiste rünnakut ette jääda. Et on nagu täpselt samamoodi, hästi kaasarv. Ja Kotakus oli mingi artikkel, et fuck, mulle võibolla meeldivad roguelike mängud nüüd, mis mulle nagu põhimõtteliselt fuck, vist on tõesti nii. Minu mõelest, vähemalt minu silmist on täpselt samal tasemel kui Dead Cells. Ja Dead Cells oli ka ikka räägitud ja mäng. Ta, võibolla see isomeetrine vaade on natukene harjumatu, et Dead Cells ja Spelunky mõlemad on nagu nii-öelda 2D ja küll kui vaatas, et nagu need istuvad rohkem. Või siis Binding of Isaac lihtsalt sellepärast, et see on kuidagi selgelt hoomatavam, et Hades näeb hästi kena välja, see graafik on hästi tuus, jookseb hästi, aga seal on nagu, ta on natuke liiga detailne kohati, et see on võibolla on mõnikord natuke raske hoomata, et kus vastased on sellepärast, et ta on nagu veits siuke, noh, ta ongi nagu siuke viltune on ja siis osad vastased on kuskil mingi objekti taga, mis on kuskil sul kaamera või no, ekraani all nurgas ja siis alati ei pane tähele. Sa pasti nüüd oled mänginud, eks? Yeah. Kas mulle tundus või heida, siis ongi täpselt see sama hääl näitle, teeb seda storytellerit või? Ma sellele ei keskendunud minust väga. Aga võib olla. Mulle nagu väga tundus, et see oli see sama tüüp. Aga uuri välja. Jah. Kui ainult oleks ligipääs piiramatule andmebaasile. No kas just piiramatu, aga... No peaaegu piiramatule. Roguelike'id üldiselt on üks genre, mida ma ise ka armastan asut öeldes. Pole nagu neid ülimalt palju mängida, aga need, mis ma olen mängida, mulle väga meeldinud. Nagu näiteks ka siis üks mäng, mis nüüd hiljuti sai lõpuks ometi täis välja laske, milleks on siis Risk of Rain 2. Mis on, mida ma olen siis mänginud betas saadik, kui see juba noh, Steamis Early Access siis nii-öelda oli. Et esimest mängu ma ei olnud esimesest mängust kuulnud, enne seda, kui mu sõber rääkis mulle üks päev, et kuule, vaatasin suht lahe mäng on ju, ostaks selle koos. No, tõi, ostsin ära. Ja selle sõbraga pole enam paar aastat rääkinud. Niimoodi juhtub. Aga ei, ma mingi hetk olen mänginud ka esimest mängu, aga ütleme, kuna ma mängisin Risk of Rain 2 enne, siis ma harjusin rohkem ära selle gameplay stiiliga, sest et kui siis nagu Risk of Rain 2 on ütleme kahedimensioonilises vaates, siis Risk of Rain 2 on kolmedimensioonile. Ja siis mängitavus on ikkagi nagu üldiselt erinev, sest et ma ei mäleta, kas esimeses mängus vist oli ka fall damage ikkagi. Ja no see on väike asja, aga ikkagi see nagu see, et kuidas sa seda mängid on oppis erinev, kui sa pead mõtlema ikkagi kolme mõtmeliselt. Et nagu sul vaenlaseid on sul kergem maha võtta tegelikult kui 2D-s taasest, et 2D-s, kui mingi vaenlane kõrgelt tuleb, saad lihti peale ei saa üles poole lasta või vabamalt lasta, siis sa peadki teistmoodi planeerima oppis asju. Ja, segan korra vähel, sa räägi edasi ja vaata ja ära pane tähele, mis ma teen. Selge. Aga see Risk of Rain 2 siis Early Access saadek mänginud ja ütlen, et see mulle väga meeldinud, kui ma olen sellega pause teinud hästi palju vahepeal, eriti siis kui uut kontenti ei tulnud nii palju välja, aga siis need selle viimase aasta jooksul, aasta kahe jooksul on nüüd hästi palju uusi tegelasi lisanud, uusi neid itemeid sinna ja uusi maailmaid ja bosse ja kõike seda, et kui nad seda muudavad, et rohkem siis ongi nagu pärast huvitam tagasi tulla sellele. Aga siis üldiselt ma peaks mis rääkida, kuidas mäng ise ka on, ma arvan.
et siis Risk of Rain 2 on roguelike, kus siis sa lähed erinevatest maailmatest läbi ja iga jooksuga nii-öelda sa siis saad endale uusi itemeid lahti, mis siis on see nii-öelda progression seal. Ja siis neid itemeid saab suvaliselt kirstudest. Kirstudest võib droppida kas siis kõige tavalisemad itemeid või siis haruldasemad itemeid harva. Ja siis põhimõtteliselt ongi, et sa proovid endale nii hea nagu nii-öelda pildi kokku saada, mis nagu sobiks su tegevusega ka. Sest et seal on erinevad tegevused, kellel on erinevad võimed ja erinevad need tugevused, nõrkused nii edasi. Et üldiselt nagu see maailmad ei ole niivõrd randoomselt genereeritud. Et see on nagu paar kindlat sellist siidi, mis nad kordavad. Aga siis ongi see, et esemete asetus, kirstudes ja kõik üldine, et see nagu muutub iga runniga. Ja loomulikult mõni run võib-olla võib tõesti sõltuda sellest, mis esemeid sa saalt leiad. Et mõnikord sa ei saagi põhimõtteliselt kuskile edasi minna, sest et mingiks sa ei tee enam viga vaenlastele, et sa lasevad su ühel õige surnuks, nagu juhtub. Sest et seal iga paari minuti tagant muutub nagu difficulty läheb raskemaks sul, et sa alustad mingi normaali pealt, siis lõpuks läheb lihtsalt mis see difficulty nimi oli vist, et ha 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 ja siis ongi lihtsalt ja õige Ragnar bossidel on mingi elud on mingi 100,000 piiris ja läheb lõpuks iga paari minuti järel läheb raskemaks ja mina vist oli 5 minuti tagant oli see kõige raskemal difficultyl ja iga kord kui sa maailmat vahetad siis vahe vist isegi nagu vähe väiksemaks, nii et nagu sa ei saa lihtsalt nagu noh, kui sa speedrunis, siis ikkagi läheb nagu märgatavalt raskemaks isegi kui sa nagu tevetest kiiresti läbi jooksed ja see kiiresti jooksmine saad läbi ei ole taasest hea idee, kuna noh, siis oli lihtsalt järgmise raskus astme jaoks oli piisavalt esemeid, et üldse midagi teha seal aga üldiselt see on väga hea mäng mulle see meeldib, ma olen enamus asju seal lahti saanud juba aga noh aastaid mänginud ka aga noh, vaatest nad isavad nüüd varsti uusi asju, kas nad lubasid, et nad hakkavad nüüd, kui see 1.0 välja tuli, siis nad hakkavad tegema iga aasta mingi 1-2 sellist suurt expansionit, pigem kui nagu lihtsalt väiksemaid update no siis teelt see kujul, aga noh mulle soovib, ma meeldib see mäng viisat, ma olen nõusna veel rohkem raha viskama Throw money at the screen. Täpselt. Pumpst. Noh, jah. Nagu seda peab vähe tegema ja kui sa saasid ikka noh, contenti juurde palju, siis ma olen nõus sellega. Content is king! Täpselt. Oh, see juudis. Aga siis kui me tuli... Ei, ma ütlesin, see kõrdi käuksus. Nagu roostas uks. Aga kui meil tuli juttu siis nagu mängudes, kollektsioonidest, see mida meil kunagi... Kuna me hakkasime videomängudest rääkima. Ja kui tuli juttu mängukollektsioonidest asja, mida meil kunagi puutu, mis sa mõtlesin, et kurat võiks ikka mõne asja läbi teha, mida ma nagu olen huviga vaadanud, siis ma proovisin sellist mängu oma kollektsioonist nagu Fury, siis Fury, juba siin seda hääldama peaks siis, mis on siuke isomeetrilises vaates shooter, pigem selline tulistamistiili mäng, kus on selline hästi palju põiklemist ja bossi võitlused on enamasti seal kõik. Selline boss rush põhimõtteliselt. Selline boss rush mäng ja ütleme nüüd, et kuna ma seda palju veel ei ole mänginud, siis ma olen hetkel alas teise bossi juures kinni, sest et seal on... No sa pead õppima, et nagu need noh, nende liikumis, need viisid ja rünnakud ja need kõik patternid pead ära õppima, et nagu seal läbi saada sealt ja mulle see meeldib mulle see nii, sellel on hea muusika sellel on hea visuaal lugu tundub ka mingi lugu tundub segane hetkel veel, see mingi kõik on vangis kõik absoluutselt kõik terve maailm damn jep. Aga ütleme nüüd, see nii tundub mulle huvitav ja peaks seda kindlasti rohkem edasi mängima kui ma loodan, siis on teisest bossist jaguga siis lõpuks et seal vist ei ole sellist
mängujournalisti raskusastet kahjuks. Kas sa siukest mängu nagu Slain Back from Hell oled ka mänginud? See on siuke ka päris äge indikas 2D siis. Ta ei ole rogue. See oleks pidanud isegi ütlema, et see on 2D. Sa ütlesid juba indikas ära. No kõik indikad ei ole 2D. Nagu Risk of Rain 2 on 3D. Jah. See on mingi, no erand kinnitab reeglit. Õige. Nii, aga siis liigume edasi, siis natuke ka ühe indi, no tegelikult ma ei ole kindlasti seda saab indiks siia nimetada, aga indi on nimes sees, ehk siis Indivisible. Indivisible on siis Lab Zero teine teos, mis nad on välja kunagi lastnud, kuigi jah. Mis esimene oli? Skullgirls. Ja see stuudio. Ta on praegu veits kuumas vees, ütleme. Blin! Praegu on jah, neil veits olukord on... Et seal on üks tüüp peint ole. Ja põhimõtteliselt jah, vist ongi ainult Mike C. seal alles nüüd. Ai, blin! Päris nukker. Natuke nukker jah, aga olukord üldiselt, mis ma on kõrvalt lugenud, on suht vürtsikas. Ja kindlasti vaatama, mis edasi saab. Sest et nad lubasid... minu arust lisategevasi asju sinna juurde mingi hetk. Aga eks näe, mis sellest saab siis nüüd. Ja kuigi ma kuulsin juba, et Skullgirlsiga tehti niimoodi, et need, kes seda, sellest on mobiiliversioon on ka tehtud ühe teise stuudio poolt. Ja minu arust neil tuli mingi kokkuleppe, et siis mobiilimängu stuudio võtab siis mingi mobiilimängu kui see tavamängu arenduse enda peale nüüd. Ja nad lisavad uue tegevase sinna varsti, et selles on asi, et nad pole mingi 4-5 aastat ühtegi uut tegevad seda midagi sinna teinud väga ja siis nüüd äkki sealt tuli vähemalt uus tegevane jälle. Nüüd äkki... Oh shit, äkki võiks tegema midagi sellega. Aga jah, siis läheme siis praegu Indivisible juurde. Indivisible on siis rollikas, mis kus on ka erinevaid teisi elemente, sees hästi kaklusmängulik, selline üldine... Overworldis nii öelda on siis platformis elemente natukene ja siis on selline rollikas, kus sa kontrollid korraga 4 tegelast, iga tegelane on ühe nupuga kontrollid neid ja nad saad teha erinevaid kombinatsioone, rünnakuid, supereid ja edasi. Et see, mulle väga meeldis see mäng, see visuaalstiil on jällegi sarnane siis nende esimese mänguga Skullgirls, siis niisugune käsitsi joonistatud, animeeritud, siuke hästi heane välja igastahes. Muusika samamoodi nagu esimese mängugi väga hea, üldiselt suga hästi kunstiline mäng. Ja ma ka leidsin pärast ühe sõbrakaudutu sain teada, et sellel on kunagi PS1 peal hästi sarnane mäng nimega... Oh, siis ma ei mäleta, see nimi enam on. Midagi Valkyrie ja midagi oli. Ja see suga... Täitsa sarnane mängi artisi see, kus nad ka inspiratsiooni on saanud sellele. Ja siis ongi kontrollid mitut tegelast iga üks ühe nupuga nii edasi. Et kunagi, kui ma nüüd välja mõtlen, kuidas seda teha, siis ma kirjutan sellest ka leveli veergudel. Õpetus, kuidas seda teha? Jah. Kuidas mängida videomäng? Ei, lihtsalt, kuidas seda teha? Te tahate seda teha, sa küsid, mis see on. Ma räägin sulle. Jah, aga mäng on läbi nüüd lõpuks üle mingi pool aasta, läheks aega sellega, kuna ei, aasta isegi võibolla, et midagi ei tuli vahepeal ette. Väga tore asi, mis meie riigis toimub, meie riigis olemas on. Mulle meeldib, et siin oleme meie, kes räägime, et ma olen sel nädalal mängis ja niist tuleb Kaspar. Pool aastat, aasta, kaks. No ole kaks aasta olnud siin, mis teha. Peab rääkima ikka asjadest, mis on vahepeal meeldinud. Samamoodi siis saan jätkata Darksiders 3, mis ma hakkasin lõpuks mängima nüüd paar kuud tagasi ja ma olen suht lõpus juba sellega. Kuigi see jäi hetkel, ma olen põhjast täpselt sellises kohas, kus mul öeldi mängus, et kuule, see on viimane peatüht, nüüd kas sa oled kindlasti, tahad sinna edasi minna ja siis ma võtsin. Ma ootan ikka korraks. Enamasti ootasin, ma tegelikult ootasin, et mu see teise osa arvustus läheks üles esmängis, et peale seda ootama. Sa oled edasi minu oota. Jah, palun. Sellega meenub see, et mul on Darksidesi 3 jätkuvalt kuskil kapi põhjas. Darksides
No, väga hea mäng tegelikult, see parandab hästi palju asju, mis mulle esimese kahega ei meeldinud. Aga okay, siis Dark Souls siis on hack and slash sari, räägib siis apokalüptilitsest ratsanikest. Kas sa Genesis oled ka mänginud? Genesis ongi järgmisena plaanis, kui ma kolme lõpuks ära teen. Parandab hästi palju asju, mis mulle kahe esimese poole meeldin, et seal olid mehed. Ja, nüüd on naine. Üsna kurvikas naine. Jaa, absoluutselt. Kõige parem asi, mis nagu minu jaoks seal on mängitavuse suhtes, on see, et nad lisasid lõpuks ometi kuradi sprintimisnuppu sinna. Wow. Nad nagu kaks mängu järjest, nad tegid sama asja, su tegelane liigub nagu mingi kuradi tigu ja siis ainuke kui viis, kui sa oled kiirem liikud, on hobuse kutsumine, aga hobus sa ei saa kutsuda kogu aeg, hobune näit vabadatematel aladel ja see on kõik, see terve ja kogu aeg kõik ülejäänud tasemed, sa lähed mingi Kaspar, ma segan kurra vahele. Genesis, spoiler alert, on samamoodi, et sul ei ole sprintimist, vaid sa pead hobuse kutsuma. No see on isomeetriline mäng, see on natuke teine kui ikka mingi... Aga sa saad linnata seal. Okay. Sitt on sitt üks kõik, mis vaatas. Mm-hmm. No aga noh, kui sul on mingi suur 3D avatud maailm võrreldes mingi isomeetriline dungeon crawl, nagu see tundub mulle nii palju, kui ma näinud olen sellest, siis on ikka noh, natuke erinev, ütleme. Aga jah, sprint nupp, väga hea muudatus, see juba teeb sellest automaatse 10-10 minu jaoks, ma arvan. Ja... Nagu vähe on vaja tegelikult. Ja lihtsalt rõõmutavad olema. Kui nagu, selles mõttes mulle meelib see üldine, see hack and slash mängitavus seal, kõik tees mängudus on meeldinud. Ja siis, et see väikse olulise muudatus on teinud, siis nagu soovib mulle juba absoluutselt see. Eks ma selle mingi lähimad päevade jooksul loetavasti teen läbi nüüd siis lõpuks. Ja siis jõuan ka Genesisini lõpuks. See on nagu mina avastasin kunagi Diablo 3 konsooli versioonil, et seal saab nagu rulluda või nagu nüüd kugerpalja teha, siis ma ei suku... ei no, seda mainisin ka. Fuck! Et see Darksiders 2 oli ka just see kõige kiirem viis oligi liikud, oli see trullumine. Aga sellega oli see, et kui sa mitu korda järjest rullud, sa teed mingi pika juuredi salto hüppe, mingi maandumise, siis sa mingi ootad seal mingi mitu sekundit animatsiooni lõppu, et saad edasi liikuda. Ja see on klassikaline videomängude probleem. Ma mäletan, Ocarina of Time on ka vaata, sa jõuad sinna esimele suurele kaardile, siis paned kogu rullid edasi, siis teed mingi jah. Ei no, see ongi kohe Zelda inspiratsioone näha sellest mängus, siis tuleb välja. No seda esimest osa võrreldi ka juhkrat palju Zeldaga. Esimest osa võrreldi palju ka God of Wariga minu arust. Mina võrdleks pigem God of Wariga seda mängu. No just, noh, mõlemad on siuke mikstuur lihtsalt. Kaks on rohkem Zelda lik, ma ütleksin. Aga ikkagi üldiselt jah, sari on väga hea. Mul läks, et aega, et selle lõpuks järgi jõuda. Loetasi tuleb varsti mingi uus mäng ka välja sellest peale Genesis. Noh, ma ei ole kõige suurem see siuke Diablo stiilis mängude fänn kahjuks. Aga äkki pealt meeldib. Vaates. Pealt vaates. Äkki meeldib veel. Nii, aga siis üks mäng, mida ma ei oodanud, et ma ise mängima hakkan. Mine vittu, Ragnaril on veel rääkimata. Ragnaril on veel rääkimata. Jesus Christ. Ja seda see, ma proovin kiiremini rääkida. Siis. Aga mul väga uusi asju pole. No, kule, millal see enne siin takistanud on, Jeesus Kristus? No, see on nagu üks mäng, milles me ei ole varem siin näegi. Jaa. Millal siin enne siin takistanud on, ma küsin uuesti. Mul ei ole filtrit. Sellepärast me siin armastamegi. Jaa. Ja oleme toksilised. Igas tahes siis... Veits käien, okei. Ma ei ole kõige suurem... Tulles tagasi vaadas Anneli juurde. Siis tal oli üks... alles iljuti üks selline postitus, kus ta ütles täpselt sama asja. Ja siis see oli tema enda pilt. Ma ei tea, mis need konnotatsioonid on sellega. Need on faktid lihtsalt. Kas oli äkki vihja? Jätka Kaspar. Nii, just ma pole nagu kõige suurem spordimängude fänn ja pole kõige suurem strateegiamängude fänn. Aga ma mängin siis... Viimati hakkasin mängima sellist mängu nagu Bloodborne 2, mis on siis Warhammeri universumi siis aset leidev Ameerika jalgpall. Okay. Ja see on väga lõbus. See suhtes, et nagu
kui tavaliselt spordimängud on igavad, sa ei saa, lihtsalt saada trahvi, kui sa maailmas kogemata pika ei lööd ja mingi kollased kaard ja kõik see. Seal sa lihtsalt annad hea meelega molli ja maailmas sureb ära ja kohtunikselt vaadab, et juhtub. Oi. Juhtub, jah. Ainuke viis, kus kohtunik sind ära saada on see, kui sa maasulevad mängijad peksad. Mm. Aga see on väga niš kasutus. Enamus ajast sa pead, et hea rusikaga lihtsalt mulja on vendiselt lahkugi väljakult õnneks. Põhimõtteliselt jah, siis käikude kaupa käib see, kuna see on siis lauamängu adaptsioon juba siis nagu varasemalt tehtud. Et siis lauamängust on niimoodi siis, et sa saad erinevad asju käigus teha, liikuda, sööta, peksta, kõik sugused asju ja siis annad käigu üle, vaanlise käik, kokku on siis mõlemal mängijal 8 käiku pool ajas ja siis eesmärk on siis saada pall teisele poole väljakut ja saada touchdown. Ja kuigi tegelikult teine võimalus viis võita on ka see, kui sa saad peksaad vaanlise tiimi nii pilbasteks, et tal pole midagi enam väljakule panna. Kas ta üldse neid Ameerika jalgpalli nii-öelda mingeid reegleid kasutab või see lihtsalt ongi see, et ta on nii-öelda temaatiline? See on pigem... mida sa mõtled Ameerika jalgpalli reegitav? Kas see reaalselt sporti mängite seal? Kas sul on nagu eesmärk, et sa pead selle palli toimetama vastase kuridi sinna joone taha? Sellest see on ikkagi olemas, jah. Aga nagu seal pole näiteks seda, et sa ei saa palli sealt... mis see seal on, see rõngas või mis iganes asi see seal taga on? Hargist, sa ei saa hargist, rõngas hargi või mingi sõike... Värav on selle nimi. See on hark. See on värav. See on hark. Jeesus Kristus, nemad ütlevad, et see on värav, palun, nagu ärme... See on nende meelest jalgpall ka. Ärme situ neile hinge. Sa ei saa nagu värav... Meil on niigi palju vaenlaseid. Sa ei saa nagu... Tulles tagasi Aade Taneli juurde. Sa ei saa siis nagu värava kaudu skoorid, sa saad ainult siis sinna vaenlase joone taha selle viie palli ja sinna ainult viis, kuidas sa punkte saad. Aga üldiselt jah, seal on vaja ikki, kuna see on käigu põhine, siis sa pead ikkagi natukene mõtlema ette ka, et see oli siin sama, tavaliselt see on niisama lihtsalt minna mõtlemata, lihtsalt jooksad peale ja teed midagi, et sa pead ikkagi natukene ajust ragistama vahepeal. Eriti kui vaenlane viskab sulle ette mingi terve seinava mängijates, siis sa ei saa seda läbi peksta ennast kahjuks, nagu juhtus Helmu sõbral. Ja siis enamest, miks ma seda mängima hakkasin, oli see, et Helmu sõbrad tegid seal digitaalset liigat ja siis ma mõtlesin, et prooviks ka ära ja ütleme, et esimene üritus läks veits halvasti. Esimese liiga lõpuks mul oli üks võit, 7. siis. Ja see üks võit oli sellepärast, et mu vaenlane lahkus turniirilt. 2 viiki, 4 kaotust, aga mul tuli ikkagi üks kõige paremaid tiime, mis sealt liigas välja tuli kuidagi. Eks see ütleb ka midagi? See oli pigem see, et ma mängisin ühte tehniliselt lihtsamat tiimi, kelle põhi eesmärk lihtsalt peksta vaenlased sodiks. See on hea, see on alati hea eesmärk. Absoluutselt. Toore jõuga. No ma mängisin dwarfe. Ja siis lihtsalt oligi seemest, et kõik seal saab XP, et saab siis igasugust asjade eest palli viskamine, inimeste peksmine ja palli sinna lõppu toimetamine, saab annab kõik XP-ed. Ja enamus ma XP-ed oli sellest, et ma peksin vaaliselt sodiks, nagu peab. Ja praegu... Miks alati tuleb see Helme märk esimesena? See oli vanasti normaalne, nüüd on see mingi fucking natsid. Praegu mängin siis goblineid ja see on raske, ütleme, nad surevad kiiresti. Elus tuleb vahel ka rasked otsused vastuta. Mul on esimesel mängul juba suri üks mängi ära, nii et koronasse või ei lihtsalt rusikas näkku. Korona. Noh, oleks päris Ameerika jalgpall, siis ta saaks peapõrutuse ja siis umbes 20 aastat. Või kaelalu muru. Ja siis ta saaks liiga kohtus kaata. Et siis saab... Sest pole piisavalt palju ohutuse eesnõudid nagu täidetud. Mis haigus selle Muhammed Ali? Kroona. Pareme mikker ette poole. Korduv peapõrutus, vaata. Peapõrutus. Ei, ta oli Parkinson muidu. Parkinsoni tebi. Ja see tekib ka sellest, kui sa kogu aeg peksteks.
No ma arvan, et seal mängijatel on juba... See on kõige väiksem mure. Kõige väiksem mure, ma arvan. Et kui sul mingi libahunt ikka küünistega näkku hüppab, siis on natuke suurem probleem, kui see tüüpse ikka peab rastus. See on lebo. Lebo keis, noh. Ja siis hakkasin ka hiljuti, noh, seekord isegi hiljuti mingi nädala tagasi hakkasin uuesti Yakuza seeret edasi mängima. Et ma, kui ma nüüd mingi enne kaitseväke minekut jäin Yakuza 3 peal pooleli, siis nüüd ma hakkasin seda lõpuks edasi tegema, et ma saaksin siis 4 ja 5 ja 0 ja neid edasi mängida. Mm-hmm. That's how numbers work. Yes. Kuigi 0 jääb mul viimaseks, mis on natuke teistmoodi siis. Null pole number, õnneks seda saab igale poole panna. Mis see, Dead Souls too? Dead Soulsi ma pean siis kuskilt hankima, mul pole seda veel. Ei, jata, on küll. Jah, siin ma saan seda ka mingi jätt mängida. See vist leidis aset tehniliselt peale 4. Aga see vist ei olnud canon ka nii kui nii. See ei olnud canon, aga see ei 4 storyga seotud kuidagi vist. Ma ei tea. Mm. Ja sest 3 mulle meeldib tavaline Yakuza mäng lihtsalt. Käid ringi, peksad mingi suvalist mingi ühiskonna kõntsa läbi ja... Low life kirjeldus. No, niimoodi on, siis mingi suvaline mingi gängster su ära peal vastu, jõu kulena raha ja siis peksad ta läbi ja... Aga mingi story on ka taga, aga no see ei ole nii... Sa oled suli, sa oled põlvast. See ei ole nii oluline. Ma ütlegi, kui sa mängu kunagi mängid, aga nagu ma aru saan, sa peksad inimesi... Ja. Laula karaokes. Jah. Jood, sul on vahepeal mingi tütar või poeg, kelle eest sa hoolitsed ja siis on... See oli vist kuuendas või? Jah, ja siis kuuendas. On jälle jood ja siis laulad ja peksad. Täpselt. See niimoodi see gameplay. No nii nagu elu käib. Sa lähed baari, sa jood täis, annad Toivole lõuga seal, lähed koju, magad kaineks, lähed uuesti jooma. Teed testi korona. Teed testi, kasvatad last. Yakuza kool on Paide. Põlva. Või Põlva. Või Abjapalu, jah. Yakuza kool on sisesta Eesti linna nimi siia. Paide. Jah. Ja. Selle Dead Soulsiga tuli see meelde. Dead Souls on Yakuza spin-off, kus vennad tulistavad zombisid. Jah, sellega tuli see meelde, et mäletan, kui seda isegi 1 euroga keegi ostada. Mul on ka see olemas. Konsooli jaoks, mida mul ei ole. Mm. Ota, vennad tulistavad zombisid. Nagu... Ei, mitte nagu Brothers, aga lihtsalt inimesed. Ja. Yakuza Mängi. Tegelased. Nad tulistavad zombisid kuskilt välja või nad tulistavad zombisid. Jah. Okei. Okay. Okay. Editist räägib sinuga. Oh, yes, käitu viisakalt. Appikene. Ära ole toksiline. Ja, aga see on siis kõikest ei hakka rääkima, kuna liiga kaua ei taha ka... Ah, sul on veel mängi selle. No, ma pole 2 aastat saates käinud, see saas kõigest rääkida, aga jätab siin kohal pooleli. Siis. Mm. Tavai, Ragnar. Paguta läbi. Tell me why... Jaa, Termi Y, esimene episood on äge, sellest ma juba... See mul väga meeldis selle mõttes. Tõmme, panen see otseks. Jah. Ma ei tea, mis toimub. See on sinu mikker, ma ei tea, mis sa tegid selle. No, sa ise sätisid selle lõpus, jah? Ei või? Seda ma ei ole sätinud. No, aga säti natuke nägis. Kas pinisin ma, jah? No, sa pinisid kogu aeg. Okei, nice. Igatahes Termi Y puhul, jah, esimene osa meeldis ja vaatame sinu reaktsiooni põhjal, ma võin eeldada, et ilmselt teine ja kolmas, tore mäng. Mm-hmm. Aga mootsin mingit suurt ülevat emotsionaalset ponnistust nende poolt. Vahel on okei, okay, kui mäng on lihtsalt tore. No, jah. Aga sa pead 3 tundi, 3.5 tundi esimest osa mängima. Või jätta hea nii palju. 3.5 tundi. Ei ole nii palju. 2 maks. No jah. Eegi, kui sa vaatad 2 tunnis filmi, mis on veits tore, aga natuke igav, siis sa nagu võib-olla ette vahepeal poole. No jah, aga sa saad, mängus sa saad ise ka asja teha. No jah. Kui see tegevus, you have agency. Ei ole just ka kõige põnevam. Välja võtad üks koht, isegi see, mis omavaheline suhtlemine ei ole kõige põnevam, vaid see, et sa pead nagu vihjeid saama, et aru saada, kas teine inimene valetab või mitte, ja sa pead nagu veenma teda, et ta räägiks sulle mingisuguse tõe välja. See oli võib-olla põnevam. Kõige nõmedamad asjad selle mängu juures on need fucking pusled. Need on kõrid lambised. Pusled. Jah, mõistatused. See kõrid ukse oma ja... mul oli kohe see, et löö unaga maha ukse. Okay. No siis jah, kui sa nagu... otsustad kasutada toorest jõuda, ma mõtlesin, et no, hea kõne küll, ma siiski üritan. Mm-hmm. Ja lõpuks ei muutu mitte midagi. No lõpuks, no. Vist midagi, mingid kuridi vaatad peale seda neid tekste, et joo. Okay, eks siis sinu valikud muutuvad vastavast sellele, mida teised inimesed on teinud, aga tegelikult ei muuta mängus mitte midagi. Mm.
aga siis ma räägin temast pikemalt, kui ma olen ta lõpuks läbi saanud ja ma ei tea, mille see juhtub. Ja võtsin ette samuti siis roguelike mängu PPR, ehk siis bullets per minute, mis mul üldse ei meeldinud, ma tegin tal eile refundi, see on raha tagasi, ma olen väga rahul oma elu võikult. Ma just lugesin, et see oli päris, et see võiks päris tuus olla. Jaa, ma lugesin ka inimeste PPR, bullets per minute, okay. Rütmi mäng põhimõtteliselt, first person vaates turistamismäng, kus sa tapad seal mingisuguseid nahkiiri, ämblikuid, kolle, mingid tüüpe, kõik roguelike, mida sa lähed erinevatesse ustest nagu sisse, seda laadimise moment. Mm-hmm. See on roguelike mängude põhiline element, sa lähed ustest sisse. Ja koera kaas. Enne seda on see, et iga koer on surnud. Sa alustad kogu samast ruumist, aga iga kord, kui sa sured, siis see uks viib erinevasse kohta, ütleme nii. Mm-hmm. Ja, aga ma ei tea, ma tean, kas ma ei tabanud seda nagu hetke õigel ajal või ma ei tea, kuidagi üldse ei tööta minna, aga see, et ma pean rütmi alusel, võib-olla ma tajunud seda rütmi, mis seal on, ma ei tea, mis mul viga oli, aga rütmi alusel nagu tulistama ja relva laadima, et see kõik kuidagi üldse ei tööta minna, aga siis ilmselt sulle ei meediks ka Cadence of Hyrule, siis ei ole mänginud, jah. Minu lihtsalt Krypton Extra Dancer. Yeah. No ei ole ka mänginud täpselt, et mul puudub rütmi mängudega tegelikult kogemus. Uh-huh. Ja rütmi taju. Rütmitaju. See ka, jah. Alustamegi sealt. Võib-olla rütmitaju puudub või üldse puudub see... Ei, no sul ei saagi kogemust olla, vaid kui sul ei ole rütmitaju, siis miks sul peaks olema rütmimängude kogemus? No, jah. Ja selle mänguga lihtsalt ma ei tea... Pime ei lähe kinno. No, aga võib. Ta kuuleb seal ka. Mida sa ikka kuuled? Ta kuuleb, kuidas ta Tenetis midagi aru ei Ei, see on kinos tumb film just selle päeval. Vaatab Inceptioni trailerit lihtsalt. Aga Tumbini puhul on ka ju, mängid klaveri palan taustal. No siis on hästi minu kontsert. See oli hea film, sa mängis klaver. Aga jah, mulle ei meeldinud, jah. Ma arvan, te võite proovida, et ta maksab mingi 15 eurot praegu. Ma ei tea, nüüd ma olen juba natuke sõike... Sa ei müünud maha seda. Kõik inimesed Steamis nagu kiitsis. Olso ma ei mängiks seda Steamis, ma ei saa mõjal refundi teha ju väga. Ah, no jah. Epic Games, ma ei tea, kas ta seal on, aga seal... See on arvuti. No, see on jätkuvalt arvuti. Ma probleemi ei seinud selles, et ma olen mingi Steamiga oleks mingi okay. issue. Uh-huh. Et nagu Gabeile ma küll raha ei anna, juhu, nagu... Proovisin teda 4K mängida. Ei tõhtanud. Ja see ei olnud arvuti viga, see oli mängu viga, ta ei olnud loodud selle jaoks. Sest ma mängisin Horizon Zero Dawni 4K. Jooksis. Kõik jooksis kenasti. Ja sa mängid bullets per minute, et mis on põhimõtteliselt on siis nagu totaalne indie mäng, see kui korralikult jooksnud. Mm. Ja no see on ilmselt see, kuidas mäng on tehtud. Vahel on hea midagi väga pekkis. Ma mäletan mingi paar aastat tagasi, Mother Gunship oli äkki sõike nimi. Jaa, seda ma mängisin. Ja, see jooksis Xboxi peal mingi elu sitasti, nagu kõriti üldse isegi saanud mängida kohati. Ja see oli ka totaalne indie mängi, seal oli hästi palju need liikuvad elementi osise, mis kogu aeg mingi erinevalt vahendatud siis sinu poole. Sa põin endale mingi 100 erinevat relva kokku või mis see süsteem? Jah, ise põin kokku, jah. Jah, täpselt. Aga jah. Aga kuna mul on 43 tolline 4K HDR kuvarne, millega ma olen väga rahul, siis ma hakkasin igasugused asju testima sellega, et vaatasin, kuidas siis Horizon Zero Dawn töötab, Death Stranding töötab, The Last of Us 2 töötab ja Ghost of Tsushima töötab ja kõik on hästi ilus ja nunnu ja armas. Töötab. Töötab ja näeb palju ilusam välja kui enne. Kõik äärmiselt nunnud mängud, nagu me juba teame varasemast. Jah, absoluutselt. Mm-hmm. Ja... Ega ei olegi rohkem. Ossa juudas. Soma mängisin ka. Okay. Soma mängisin viimati 5 aastat tagasi. Ja kuna ma vaatasin eile seda Little Scotti seriaali, see Race by Wolves, mis on nagu nii äge ulme tegelikult, siis ma tekis mingi totaalne ulme lahe, et see veidra ulme isu, ja Soma on ülimalt äge veidra ulme. Mm. No, Frictional Games oma... Ja ma mängisin seda safe mode'i versiooni, sest ma olen seda korra mänginud juba seda päris versiooni. Safe mode on selle pealt hea, et sa ei pea ühegi vaenlase pärast enne muretsema. Tüübid karjuvad ja jooksevad sulle kannul, aga sa ei saa surma. Ja sa saad lihtsalt nagu storyt nautida ja selle koha pealt, kuna sa saad lihtsalt nagu storyt, mis on väga hästi kirjutatud ja eriti hääl näitlemine, ja see, kuidas nüüd see näidel tuud igat pidi, fantastiline. Kui te ei ole proovinud, siis ma olen seda korduvalt siin saates proovinud, seda tasub mängida. Sa oled seda proovinud korduvalt? Soovitan ta. Tõtsin siin saates. Jaa. Ja seal on siia mainis üksest spoiler asjad, mida üldest me ei saa rääkida, sest see rikub kogu mängu olemus lihtsalt ära. Noh, sa tead, millest ma räägin. Ja ma olen seda mingi 3-4 peatükki tegin läbi vist sõbra juures üks kord ja kuna õudusmängud ei ole just minu lemmik, sest et ma
Sest lõnaselt ma kardan. Sest neid. Et püksid. Sest me oleme lihtsalt suured tuissud. Jah. Siis ei mängiks seda üksinda, aga ma usun, et sellel on hea lugu. Jah. No see ongi safe mode olemas, see on väga mugav. See on nimi YouTube. See oleks päris hea kutsud sõbra külla. Kuule, ma tahaks seda somat mängida, aga tule külla mängin. Tule külla mängin, video mängin. Nii, istu maha, vaata, kuidas ma somat mängin. Ei, no ta on väga õudne tegelikult. See oli isegi kohe mängu alguses, kus sa tead, et pole ühtegi vaenlast. Tuleb kiri esimene kord, kui vaidu shifti, et joosta. Mul oli, ma näetan viis aastat tagasi esimene reaktsioon. Oota, kas nüüd tuleb vaenlane? Kas ma pean nüüd jooksma hakkama? Teed sa lihtsalt mingi suvaline koridor, kus see on ühtegi vaenlane. See ongi see parem tuleb hoia. Tuleb see tutoori ette. Oi, oi. Peaks jooksma. See ongi see parem hoia. Peaks jooksma vetsu. Uute pükste järgi. Jah, igates on fantastiliselt disainitud mängija, peab ajale väga hästi vastu. Ma olen suht üllatunud ka, see on viis aastat vana juba. Kas ta on hiopmesem kui Resident Evil 7? Jah. Ei usu. Okei. Okay. Aga proovi järgi. Jah. Proovi. Ta ei maksa enda midagi, ma arvan. Kogis on olemas. Ta ei maksa midagi. Ta maksab küll. Pesupulber ja vesi ja halvemal juhul uued püksid. Veetse paper ja halvemal juhul võib-olla tool ka, sest yes, nad imbub mingi sooduka, sest võib-olla polstrisse. 20 eurtsiga saad uued teksad. No, see mäng võib väga kulukaks minna. Sa pead istuma kuredi puu pingi peal. Ja nad täis kasvanud vähkmed, mis siis ju. Need on ka kallid ju, ei ole? Need on kallid, jah. Pole kogemus. No ma eeldan, et kuriti mähkmed niigi tavaliselt peaksid kallid olema. No jah, juba... Ja siis need on veel ekstra suuruses. Jah. Turu-uuring vaja teha. Täpselt. Kirjutage meil podcast.level1.ee. Kui kallid on mähkmed? Okei, need olid mängud sel nädalal. Lõpuks on, et saame edasi liikuda. Enne veel, kui uudeste juurde jõuame, siis level1.ee sinna... Võite minna, et leida Toki Toki Looserite klubi viimase episoodi link. Mina olen seal. Jah, Kaspar on seal. Kaspar just avastas, et on seal. youtube.com/level1.ee, seal on videoid. Tehtnud Accessi Switchi versioonis tegime video. Tony Hawk's Pro Skater 1+2 tegime video, kus ma käisin rulaga perseli. Ja Marvel's Avengersis tegime ka video. See on juba üleval. See on kohe varsti üleval. Kui podcast üleval on, siis vist on video ka üleval juba. Okay. Kui ei ole, siis kohe tuleb. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Port Royal 4 ja veelgi tähtsamasi Mafia Definitive Edition 25. September. Ja siis ma leidsin kuskilt, et Baldur's Gate 3 on Early Access siis 30. September. Ja see on siis PC Stadia. Aga ma ei saanud aru, kas Early Access on nagu tasuta mingi beta või see ikka eeldel. Ma usun, et ikka saad ikka pead plekkima sinna. Raha sisse, miks nad muidu niisama ära annaksid selle? Taas nii Dirty Access omad on jah, lihtsalt, et sa saad seda... Sa maksad ikkagi, et selle... Maksa beta testi, jah? Siis peab ikka poistele peale maksma, et beta testi. Ja sina saad olla osaline selle mängu loome protsessis enda tagasi sidega. Maksad peale, et mängida poolikult mängu. No jah, kas või? Kuskid pääse raha võtma, et seda lõpumid teha. Selged pildid. Lõpuks ometi saame rääkida PlayStation 5-est. Jaa, see oli eelmisel, see oli põhimõtteliselt samal õhtul kui meil. Samal õhtul oli see, kui salvestus oli meil. Ei, see oli, salvestus oli teisipäeval, see event oli kolmapäeval ja neljapäeval tuli saade välja. Jaa. Ja see oligi, et me ennustasime õigesti oli selle saate pealgi. Ei olnud, eelmine nädal oli kolmapäeval salvestus. Oli või? Jaa. No ühesõnaga, igates... Jaa, samal õhtul oli see. Igates neljapäeval tuli saade, kolmapäeval oli. Selge. Final Fantasy 16. Tehakse. Jaa. Millegi pärast kõik oleme suured fännid. Ei nagu ei kõnetanud üldse. No üks mu sõber, kes Final Fantasyt põhimõtteliselt fanaatiliselt mängib, ütles, et see tundub see nii hea, aga noh. Et see, nii peale kui ma kuulsin, siis Final Fantasy 14 see põhi arendaja või see, kui see juht sellel tegeleb sellega, nii et võib-olla tuleb midagi head sealt. Selles suhtes, et ta kindlasti on väga hea mäng, lihtsalt mul endal nagu oli täiesti siuke, et kuna 7 mulle reigelt meeldis ja siis nagu see... Remake siis. Jah, remake, et see 16. see setup nagu väga ei kõnetanud. See oli see medieval teema. Medieval, jah. Swords and shit. Jah.
mitte et seitsme remake'is Swords and Sword. No jaa, aga seal, seal on ikka siuke fututekki ka, noh. Need on tegelikult siuksed maagilised mõõgad. Mm-hmm. Eks sa olenki, mida sa ootad, mida sa nagu tahad mängust. Mm-hmm. Mm-hmm. Mis seal veel oli, siis oli Spider-Man Miles Morales saime teada, mitte nagu selle eventi raames too, seal näidati lihtsalt mm-hmm. gameplay videot ja siis hiljem saime teada mingi blogipostitus, et aah, see tuleb ka PlayStation 4 peale ja siis sellest on Deluxe Edition, milles sees on remaster sellest esimesest yeah. osast ja siis seda ei saa eraldi osta seda remasterit ja seda ei tule füüsilisena seda ei tule füüsilisena ja sellel saveid ei kandu üle, need olid need kaks punkti võibolla eraldi saab nagu... ja siis kui sul on olemas, siis sa saad tasuta selle mis PlayStation 5 peale ka okei okay. ehk siis we good fam kuidagi väga, väga segaselt see aasta Sony või üldse selle nagu generatsiooni launch on siuke ülisegane Sony poolt. Minu arust mõlemal on nagu vetsike. Jah, mõlemal. Eriti nagu see, et sa teed nagu selle ürituse ja siis see moment, kui sul on nagu võimalus seletada, et see tuleb ka teistele yeah. konsoolid. Ei, saab kuskilt Twitterist. Yeah. Sonyl on nagu see viimane event oli tõesti jõhkralt kuradi segane sellepärast, et seal oli mitu korda seda, et aah, ja see tuleb PC peale ka ja siis pärast ei, tegelikult see ei tule PC peale ja siis võtavad kuradi treileritest need kuradi also PC asjad maha ja siis paned uuesti treilerid üles. Ja see, et Timed Exclusive ja, seal oli hästi palju mingi siukest väga segast kommunikatsiooni. Ja No see oli mõlema. Final Fantasy 16 on selge, et tuleb ainult PlayStation 5-le. Ja PC-le ka. Ühesõnaga, hetkel ei ole tegelikult ikkagi midagi. Sellepärast selle kohta küsiti hiljem kommentaari, siis need arendajad just ka. Praegu me keskendume PlayStation 5-le. See on ju Astro Tempesse ju Demon's Soulsiga. Kus sa näitasid, et me laseme seda praegu teile arvutilt. See tuleb arvutile ja PlayStation 5-le ja pärast ütlesid, et kuule me näitsime seda arvutile, aga ta ei tule arvutile. Ja. See on nagu kõige what the fuck im moment. Valetage siis nagu, et see on PlayStation 5, keegi arvu nii kui nii saa. Yeah. Õige. Hogwarts Legacy on see Harry Potteri mäng, mis siin lekkinud on juba aastaid ja aastaid, see tuleb aastal 2021 lõpuks. Ja J.K. Rowling pole üldse seotud. J.K. Rowling pole üldse seotud, aga põhimõtteliselt kaustelt ta saab ikkagi raha sellest. No jah, sest universum lepingud. Ja. Siis Black Ops Cold War see mänguvideo, mida me juba arutasime, seal näidad seda Resident Evil 8, ehk siis Village Resident Evil tuleb samuti 2021 välja. See oli jälle väga mit midagi ütlev trailer, eelmine. Deathloopi gameplay näidates tundus tuus, on see Arkaneist mäng Devil May Cry saab PS5 versiooni, mis minu mõelest jõuab Xboxil ka, Special Edition ei meeldi see uudis mingil määral miks? Sest et Capcom on kuidagi arvuti mängijaskonna suhtes väga negatiivne. Sellest on seda kõige olulisem osa sellest sellest Special Editionist, ehk siis noh, väike spoiler, mängitav Virgil on siis olemas DLC-na, kahjuks noh, vahet pole maksan ära, kas 5 euro, mida kui siia, mis palju see tuleb. Aga lihtsalt see, nad ütlesid nagu spetsiifiliselt, aga me ei too Special Editionit üle, sest et me keskendume PlayStation 5 ja uute konsoolide peale. Ja siis, et ülejäänud asjad on lihtsalt nagu väiksed gameplay muudatused ja ray tracing, nagu eriti veel ray tracingu kohta, nagu, sest see oli ju arvuti pealt ju algas see ray tracing värk, ja täpselt. Ja siis ütled, et arvuti ei too seda üle. Siis on nagu üks mingi optional valik, mida sa saad teha mängu, siis on lihtsalt ütled, et sulle, aah, kuule, me keskendume konsoolide peale, et kasutada konsoolide jõudlust ära. Ja siis, arvuti peal oleks see ray tracing liiga hea. Me ei ole selleks valmis. Tundub küll, jah. Mm-hmm. Ja siis üldiselt, kui nad lihtsalt see oligi, et me pole plaane seda teha ja siis noh, nagu arvata on siis Steamis juhtus väike review bombing selle mänguga. Ei, no jah, tüüpiline vastus. Jep. Mm-hmm. No ma saan mingil, noh, isiklikult minu jaoks mul on nagu üldiselt pohvi sellest, et nad ei too seda, aga noh, see kuidagi see suht see enda suhtumine selle asja, kui nagu inimesed nagu tõsatsid nagu probleeme sellega või et kuidas noh, üldiselt Capcom on nagu seda arvuti rahvast üldiselt kohelnud, siis nagu lihtsalt veits siit. Jep. Rääkid siis arvuti rahva sitaste kohtlemise, siis Demon's Souls Remastered tõepoolest ei tule PC peale, kuigi algselt seal traileris oli, et see tuleb
Ja jooksis PC peal. Ja jooksis PC peal ja on siis PlayStation 5 launch mängudest üks neist. Mm-hmm. Vähemalt seda ausust tuleb hinnata, et nad oleks kohe selle video alguses öelda, et kõik, mis te näete, on PlayStation 5 peal. Mm-hmm. On siis kohe Demon's Souls alguses, et see ei ole, järgmised kõik on. Ja. Selle mõttes jah, tore. PlayStation Plus jõuab selline asja nagu PlayStation Plus Collection, kus on siis mingi terve ports mänge, mida sa saad alla laadida. Kui noh, kui sul on PlayStation Plus, saad PlayStation 5 peal mängida God of War, The Last of Us Remastered, Detroit Become Human, seal oli Mortal Kombat X oli ja mingid asjad veel. X on mitte 11. Aga mitte 11, jah. X on parim Mortal Kombat ilmselgelt. No X on päris hea. Ta oli tore. Ja siis PlayStation 5 jõuab meieni, jõuab ta 19. novembril. Ameeriklased ja muud sellised tüübid saavad selle 12. novembril. See on paperi peal meieni jõuab. No meieni nii-öelda, jah. Euroopas või mujale maailma. Eestlased saavad selle tõenäoliselt jaanuariks kätte. Kõike seeldelmise tegid. See originaalne hind, nii-öelda soovituslik leti hind on 499,99 ja 399,99. Eks siis nagu juba öeldi, siis all on ennustas need hinnad täpselt. Mina ei uskunud, et neil nii palju mune on. Et nad kuredi võtavad selle digital editioniga kuredi sotise jaa, vahe sisse. Jaa, see ilmselt oligi puhtalt lihtsalt see, et nad üritasid nagu vett peale tõmmata sellel no, seesile, et sa saad nagu maksad soti rohkem, aga sa saad nagu täisväärtusliku next-gen konsooli selles suhtes või nagu selle nii-öelda tipmudeli siis. Lihtsalt sul ei ole plaadiluge, et aga ma ei tea, ma ei ole täna palju maganud, siis see mõte ei jookse üldse. See on hea, et sa alustasid. Jaa. Mm-hmm. Aga ei lõpetanud. Jaa. Ja siis Eesti hinnad, mis on 529 ja 429 vist? 529,99 ja siis see digitaalse hinda veel ei tea. Mis seda tuleb, sest seda ei ole. Ei, aga hind on ju teada. Oota, kus oli? Ma olen? Ja. Digitaalselt sa ei saanud eeltellida. No eeltellida mitte, aga hind Jan ütles ju. Ütles, jah. Ta 400... käis selle välja. 29 vist oli siis. No siis tõenäoliselt on, jah. Ja. Mis ei ole nagu kõige hullem, mingi suuke... No põhimõtteliselt nagu PlayStation 4, jah, aga see nii-öelda lisaindlus on 30 eurot umbes. Mm-hmm. No ilmselt seal ongi see nii-öelda shippingu tasud ja need lihtsalt otsa pandud ja väike siis nii-öelda teenimismarginal ka. Mm-hmm. Täiesti sõike tore hind. Eesti eeltellimused, mis ta oli Euronix siis 15 minutit ja siis oli lännuse kogus, mis neile sinna pakuti. Yeah. Nii et... Kes sai, see sai ja meist keegi saa. Jätkuvalt Sony Centeris saab veel enda nime kirja panna, kes tahab väga, et nad teevad nagu seda, et kui sa nagu soovid, et sa lased enda nime kirja panna, siis selle nüüdla nimekirja alusel nad hakkavad siis... Tervist, kas Peeter kuuleb? Te ei olete kirja pannud, et tahate endal PlayStation 5 konsooli. Jah. Kas teil on jätkuvalt huvi? Jah. Jah. Siis 529 eurot. Jah. Asja, ei, ma mõtlesin, nii sama saab. Ei, aga põhimõtteliselt kuni selle, mis asja, et ma nii sama tahan, see põhimõtteliselt nii käib. Cool. Mina siis... enda selle nii-öelda järtsu andsin ära lihtsalt. Andsid lihtsalt ära? Otsasid, et ei. No, ei taha. Lihtsalt ma... Uus generatsioon ei ole sinu jaoks. Ei on, aga lihtsalt ma saan Miles Moralest PlayStation 4 peal mängida. Tisi, jah. Ja Veidral kombel jõuab siis PlayStation 4 peale ka Horizon Forbidden West, või? Jah. Mis oli? Jah. Horizon Forbidden West. Mis on nagu huvitav. Just. Ehk siis põhjused kohe osta PlayStation 5 on... Nada. Astros Playroom, Demon's Souls. Ja, aga Demon's Souls ja siis seal oli mingi Destruction, mis iganes see mäng on. Aga selles suhtes, et... Destruction All Stars vist. Something. Demon's Souls mingi on väga ikkagi generic siuke väga niši mäng, et ta ei ole kõigile ju. Ta ei ole süsteemi. No jah, aga siis, aga nagu need müügitulemused on alati olnud väga viisakad minu mõelest Demon's Soulsi mängidel, nii et don't knock it, I guess.
natuke, ma ei tea, ma arvan, et võibolla eeldame liiga palju, et, et see on selline niivõrd nišikas. Ei no sama niivõrd hästi... nišikas ta ei ole, lihtsalt... See on ju sama hästi, me rääksime, või noh, absoluutselt kõik on rääkunud tegelikult, et oh, jah, Monster Hunter on nagu räme niši mänge, siis praegu mingi Capcomi kõige tegija masi no, üldse. No see on see, et nad otsusid Worldi nagu panna uutele konsoolidele ja noh, arvutile, et see ma arvan, et lihtsalt aitas selle välja tuua sellest niši staatusest. No plus ta on ikkagi nagu veits siuke tavamäng ja sõbralikum ka võrreldes teistega. Tiimus sellest on juba kaugut, et see on raske, ma ei mängi seda. No ta on ilmselt sama raske, kui on Sekiro ja Dark Souls. Et tegata... No täpselt, aga noh, sõmselt ta ei ole nagu... Pani seeri alaluse. Mm-hmm. Seda küll. No ma arvan, et peale seda praegus seda Dark Soulsi nii-öelda seda suur staatus, ma arvan, et see ikkagi müüb isegi nendele, Golden kes, Age kes of Dark Souls. Kes ei olnud huvitatud sellest juba varem siis. Ja ei usu, et see mingi numbrid väga halvad on sellega. Mm. Ja God of War Ragnarok siis praeguse koodnimega vähemalt, see oli vist ka 2021, on ju? Jah, 2021. Mis on huvitav, mis tähendab, et ta jõuab 2021 lõpupoole, aga Horizon jõuab alguse poole, sellepärast, et Horizon jõuab PS4 peale. Mis tähendab Ragnarok, ilmselt on ainult PlayStation 5. Ragnarok. Ja siis tähendab, peab vist ootama ikka paar aastat selle ostmisega. Noh, ma ütlen, kolme aasta pärast sinna vaatuse foorumist Toomas, et ostad. Toomaselt. Jah, mis iganes. Toivalt. Toivalt, jah. Päris nimi on vale. Mingi, mis iganes keskmise innevaatuse kasutaja nimi on? Ma ei tea. Morbid Thrasher on. Okei. Vau, see siis. Jah, on kasutaja seemendaja näiteks. Ja, seemendaja. Või... Seemendaja 69. Nee, ei, 69 on natuke liiga palju. Ma arvan, et seemendaja on... Peeme Velg 21. Okei. BMW. Siis ta on 21 aastane, sa ei näe BMW-ga. Jah. Selge, aitäh. Stereotüüpne nooruk. Jah. Räägime natuke Microsoftis ka. Microsoft tegi... Nalja. Tegi nalja, tegi ühe suure lükke. Võibolla natuke mainime, et PlayStation 5 ja eeltellimused vähemalt Ameerika mandril olid totaalne pornograafia. Mingi täiesti suvalisel hetkel lükati laivi need. PlayStationi üle visati nalja internetis sellepärast, et algselt Jeff Keighley selles intekas öeldi, et jah, me hoiatame aegsasti ette, kui eeltellida saab. Ja siis lihtsalt osad poed lihtsalt hakkasid paugutama neid täiesti tühja koha pealt. Microsoft täpselt päev enne seda, kui nende konsooliid eeltellimisse läksid, andis tead, et oh jau, me ostsime Bethesda ära. See on... Tähendab täpselt siis Cinemax Media, mille alla kuulub Bethesda ja terve Port Stacy studiod ka nagu id Software ja Machine Games ja Tango Gameworks ja need väiksemad jubinad. Ja see Obsidian ka vist... Ei, Obsidian kuulus juba Microsoftile. Sellest sealt see tuligi. Ja siis tulid need meemid, kus need nagu meid kaks tüüpi rahva seast vaatud teisele pool Obsidian ja Bethesda. New Vegas 2. New Vegas. Ütleme niimoodi, et see oli väga šokeeriv uudis. Nagu reaalselt üks kõik, mis nagu teine stuudio mingi väiksem asja, aga sa nagu ostad põhimõtteliselt läbi aegade ühe kõige ikoonilisema nagu mängude tootja lihtsalt ära. Lööd 7,5 miljardit letti ja... See on kaval lükke, on nüüd väga... Tuli nagu tühjas kohas, see ei olnud isegi lekkinud kuskil. Mingid jutte liikus, et Microsoft plaanib mingi suure lükke teha, aga keegi ei osa nagu seda aimata ja et tuleb, ei, siin on nagu Fallout ja Skyrim ja kureti Evil Within ja Wolfenstein ja Doom, kõik need on nüüd meie omad. Eks siis nad ostsid endale 7,5 miljardi dollari eest Game Passi sisu. Põhimõtteliselt jah. Ja lubasid ju, et kõik tulevased mängud, mis nende on tulevad, lähevad siis otse esimese päeval otse siis sinna. See on päris kredi suured munad. Järgnev küsimus on see, et aga kuidas nad mõtlevad kogu selle raha nagu nii-öelda tagasi teenida, et siis see Game Passi subscriptionite arv peab nagu... No ma arvan, et eks nad teenivad kuskilt mujalt ka mingi kuradi muu pudipadi pealt. Bill Gates on siis tegi laenu väiks. Small loan of $1 million. See oli toona Trumpi referents. Jah, oli küll. Aga enne teine tagasi ma olen küll. Sellega nad ju muudavad Game Passi
ma ei tea, mitmekordselt, aga ikka, ikka korduvalt. Microsoftil, no, no need rahad liiguvad mujal ka, kui ainult Xboxis, no, tõenäoliselt neil on nagu seda puhvit ka. No selles suhtes ongi ju, et nad ju... Sonyl on nagu selles mõttes ju sitemine, et neil on nagu PlayStation põhimõtteliselt ainuke osakond, mis kõrdi kasumit teenib. Microsoftil on... Nad ei teeni PlayStationiga ka, ei teeni kasumit. No midagigi. No okay. Heake on küll, see on nende kõige tulutoovam seksioon selles. Jah, sest... Sony teeb ju mingid telekaid ka. No jah, aga nendega... Kes ostab Sony telekaid? No ostetakse, aga vähesed, sest need... Point ongi selles, et Sony telekatega nad teenivad miinust. Et telerid on kallid, tootmine on kallis, keegi väga ei osta ka neid. Ja, ja. See on probleemne. Panavad ju mobiiltelefonid välja nüüd, mis on mingis sitaks kallid. Ja, aga keegi ei osta sul väga Sony telefone ka. No, jah, milline üllatus. Ja. Sony telefoni osta. Mitte nad halvad oleks, nad on jumal okeid, aga nad on võrreldes teistega saad... Wait, Sony teeb ikka veel telefone või? Jah. Oh, what the fuck, no. Nad teevad väga okeisid telefone, aga lihtsalt see hinna on... Silt seal küll ja see on siuke... Fuck, jah, Sony ostis ju kunagi Ericssoni ära. What the fuck, risk? Jah. Kõret, elame ikka aegadel. Et sa saadki mingi Samsungi lutsu sama väärse, saad nagu poole odavamalt, siis miks sa peaksid nagu seda Sony telefoni? Nime pärast. Nime pärast, no ma ei tea, sa pead ikka siuke... Sama hästi osta juba iPhone, siis kui te nime pärast ostad. Aga mis on nüüd kõik need mängud siis? Ma olen Sony nimi rohkem. Mis nüüd Microsoftile kuuluvad? Fucking kõik, mis ma just ütlesin. Oota, mul on tegelikult veel, et mul on kuskil ma sain aru, et need Microsoftil on 23 stuudiot praegu. Yeah. 343, kõik Halo'd on ju. Mis meil siin on järgmisena on Exile. Compulsion Games, We Happy Few ja Contrast on mingi siuke mäng. Siis neile kuulub Double Fine Productions obviously, Psychonautsiga ja Rad oli ka vahepeal. In Exile, ehk siis Wasteland 3, kuidas iganes on, obviously Mojang, Minecraftiga, Ninja Theory, kus selle fantastilise mitmikmänguga Bleeding Edge, mis ilmus sel aastal. Mida kõik mängib. Mida me kõik mängime, mis on nagu best e-sports. Bleeding Edge. Yeah, also suri veel kiirimine kui see Disintegration. Also Hellblade, oota, aga Bleeding Edge on ikkagi eksisteerib tau. Ja see teine ei eksisteeri nii-öelda. No novembrist Ninja Theory olid paar mängu enne ka, aga jah, mõtlesin, Hellblade on siin ära märgitud. Obsidian koos selle Pillars of Eternityga ja Grounded, mille ma uninstallisin neile. Outer Worlds Avowed on siis see järgmine, mis jõuab Xbox Series konsoolidele. Playground, Forza ja uue Fable'iga nüüd. Rare, Battletoads, Sea of Thieves, Everwild on see uus mäng, mis neile Series X ja S-ile jõuab. The Coalition, ehk siis Gearsi studio. The Initiative, mis on täiesti uus studio, mis pole mitte midagi siia ma nüüd teinud veel. Kõlakad räägivad, et nad teevad seda Perfect Darki uut jälle. Turn 10, ehk siis tavaline Forza seeria. Undead Labs, ehk siis State of Decay ainult. Ja World's Edge, ehk siis Age of Empires 2 Definitive Edition ja Age of Empires 4. Okay. Ja siis that's it. Siis on veel Bethesda 8 stuud, mis tulevad. Ehk siis seni maksjalt. Võt. Päris korralik. Oot, aga see Mediumi stuudio, aga see ei olnud nende alla. Ma ei tea. Ah, see. Jah. Minu meelest see tuleb kuskilt mujalt. Või see tuleb lihtsalt see, et Medium tuleb lihtsalt PC ja Xbox. Äkki nad publishivad lihtsalt seda. Pigem sest neil on see publishing teema ka ju täpselt samamoodi, vaata nagu Tell Me Why on ka Xbox publishing. Ah, okei. Okay. Et ta ei ole nagu nende stuudio, aga nad annavad välja. Bluebird Team on selle nimi. Jah, need on need Laser Fury tegijad. Ja siis see... Ja nemad ei kuulu neil. Observer. Ja nii on, jah. Ja Player Witch... Okei, okay, See oli väga igav mäng. Ja Microsofti eeltellimine oli ka täpselt samamoodi segane. Jah.
kõige lahedam oli see , et inimesed ostsid endale Amazonist vale Xbox One X-i ja vale Xboxi. Sellele läks mingi 747% üles ostu. Aga see oli see sales rank, see on mingi lambine asi, see on see teema, et sul on mingi kureti null unitit ostatud mingi tund aega tagasi, siis mingi vend ostab, ma ei tea, sul müüakse 30 konsooli, siis kohe mingi, oh sa raisk, boom, lakke. Ja aga see tekis küsimus, miks inimesed ostsid 30 konsooli? Äkitselt. Vana Xboxi. Ja. No siin on nagu, see on muidugi see teoreetiline teema. Nimetamisskeem lihtsalt. Mm-hmm. See on, et võibolla on nimes asi, võibolla asi selles, et sa kiirustad, sa ei pane tähele täpselt sellepärast, et need kredi fucking kastid on ka täpselt samasugused. Siis on see teema, et noh, ja siis kui sa kiirustad, siis seda võib nagu ära kasutada. Mingid resellerid panevad uuesti neid kuridi asju üles, mis nad vahepeal maha võtnud on. Siis on veel see teema, et sul see otsing viskab kohe esimesena miski pärast selle ette. Taaskord sa ei pane tähele. Ja siis mingi hea teooria käis ringi, et võibolla nagu need botid on nagu valesti seadistatud, ehk siis need, kes nagu kiirelt mingi programmid, mis sul klikivad ja ostavad ära, et keegi on valesti pannud Series X ja asemel One X ja siis nagu selle niimoodi ära ostnud. Kuske päris, jah. Jah, see on ka päris tõesti naljakas. See on küll skalperit. Aga ma ei usun nagu see, sellest tehti kohe mingid nagu jõhkrad suured uudised, et oh my god, kõik nagu on nii segaduses, me ütlesime ju, et see kuridi nime süsteem on nii segane, aga tegelikult see, ma ei tea, see võibolla mingi selline 30-40 konsooli. No. See no väljumised on ju nii erinev, seda ei saa segamine aeg. Ja sa ei saa nagu välistada üle üldse nagu seda segadust, isegi kui need nagu hinnad, või mitte hinnad, aga nagu isegi kui need nimed on lihtsalt, siis alati eksisteerib inimesi, kes ajavad ikka asju segamine, et see on no nagu paratamata. Et see mingi üks Amazoni case ei kinnita veel mitte midagi. Aga üldiselt, nagu ma aru saan, siis Xboxid läksid esimese päevaga ka kõik out of stocki. Kõik, jah. Kõik läks... Arvati küll, et võibolla ei lähe nii hästi, aga sest ju isegi Xbox vist täna tegi tweeti, et nad on väga tänulikud, et neil on vist esimest korda, kui on nagu nii suur nõudlus on nende konsoolidele nagu preorderite näol. Ja me oleme ilusel harmoonilisel ajal, et sul on Sony konsoolid välja möödud, Microsofti konsoolid välja möödud, kõik mingid uued RTX 3000 seeria. Arvutid tarka lähed, kõik on välja müüdud. Ja kõike müüakse eBay's fucking debiilse hinnaga. See on... Fuck! See on siuke liiga nahaalne käitumine. Jaa, on küll. See on nõme. Mis ei ole nõme, on Cyberpunk 2077 süsteeminõudet. Jaa, need on väga okei. Kommenteerige neid parem täpsemalt, mina ei tea. Midagi. Ma vaatasin lihtsalt, et seal on väga siuksed kuredi kaardid, mis on madalate numbritega. Ja kasutada sõbralikud, et nad vist oli Radeoni mingi 400 seeria. RX Fury on recommended näiteks. Minimum on RX 470. Ja. 470. No see on siuke aasta 2017 mingi siuke mid-range kaart. Ja GTX 783 gigabaitine. On minimum. Okei. Okay. Ja maksimum on siis 1060. 780, see on ju mingi 6 aastat vana kaart. Jah, 780. Ja ma olen ka üllatunud, et nii madalad on. Jah. See on päris rõts. Ja rekomendid muidugi, ma ei tea, mis see Ultimate olla või. Ultimate on siis see, et osta RTX 3080 Ti Crossfire. Titan. Titan. Aga kõige huvitav muidugi see, et nad soovitavad SSD peal. SSD-d. Jah. Mis põhimõtteliselt tähendab, noh, seda, et kui sa võid HDD-d kasutada, aga palun ära tee seda. Jah. Et noh. No, selles mõttes, et korra saad tööle panna, aga pärast põleb maha su masin lihtsalt. Ei, mitte ei põle, aga lihtsalt HDD peal ilmselt on need laadimisead samasugused nagu Witcheril. Või isegi ju, ei pigem juba hullemad, siis kui Witcheril oli juba mingi kõva kettapäet laadis 13 minutit. Kaks minutit või midagi juhtu. Peaaegu. Jääb, ma asin siis uue... Palju laadporn alguses pani? See pani kõik päris kaua, jah? 2,5 vist oli või 3 minutit äkki või? Selle aga jõuab isegi võiku teha, kui kiiresti teha. Tee või võiku või mis iganes. Mitu võikut isegi teha? Ja suitsu. Jah. Jah, samal ajal. Aga mida need süsteemi nõudjad nagu ütlevad, on natuke see, et äkki see mäng ei vasta graafiliselt eriti sellele, mida me nagu ootame, et on. Kui ei, nõuded on nii madalad, siis kas äkki sa toimub mingi totaalne kas sa kardad, et see on wonky as shit või?
jaa, see jääb nüüd, jah, klassikaks. Äkki on, tõesti. Autoga sõitmine, wonki, tulistamine, yeah. Wonki, kõik. Kirjutage, kirjutage, kas te tahate wonki ja shit merch'i. Mm-hmm. Hakkame tegema seda. Jah. Aga Rämminõu on 12, mul on 32 vist. Oota. Mis asja? Rämm. Jah, mul on 32. Et Rämmi suhtes Paevast, on. Minu Rämm. Rämm. Aga noh, ma tahaks teada, mida nad 4K jaoks nõuavad, et ja mis see ultimate on, et mängida Jumala põhjas seda. Jumala põhjas. Jah, tunda ennast nagu tõelise jumaliku PC mängurina. Kas on see meem, kus sa paned mängu käima, siis juuksed on mingi... Jah, yeah, yeah, päikse pildid on yeah. Ja siis valgus. Tuleb see kiir, kus tuleb yeah. Lihtsalt, noh. Jah, yeah. Mingi Gregorjani muusika tuleb seal, või erav muusika, mis see oli. Kaude aamus. Kaude aamus. Vau. Vale muusika võibolla. Ei, sa peab nagu samal ajal, kõrdi mõtled kooliaegadele. Jah, jah. Aga ei, need süsteeminõuded on üllatavalt madalad, peaks isegi ütlema. Jah, ma olin isegi nii palju korra pani mõtlema, et võibolla mängiks läpaka peal, aga ma usun, et ta mängiks Xbox Series X-i peal siiski paremini kui mul läpaka peal. Jah, enne suur tõenäosus on see, et arvutile on ta optimiseerimata sitte kui nii, et... Ei, miks? Et esimesed mingi see, kolm kuud patchivad ja siis normaalselt mängida. Põhisüsteemid on ikka ju arvuti oma. No jah, no, ma ei tea. Midagi, siis see tunne ütleb, et midagi on selle mängu juures valesti. Miks? Meil, ära ole siuke... Ma ei oska seegitada, ma siis see tunnet. Et midagi... Eks on lihtsalt kõht lahti. Et mul... Just seda ka. Mul oli õigus, et see kaklus mehaanika oli wonki, et ise tunnistasid seda pärast. Et nüüd ütleb siis see tunne, et selle mänguga on midagi valesti. Meie nii on jõudnud kuuldus, et Eestist meie kaklus mehaanika on wonki ja shit. Ja, mul on ainuke inimene, kes seda... Me tahame seda adresseerida. Raa Ragnar Noo, teil on õigus. Aga mida me veel kindlasti tahame adresseerida on see, et nad ütlesid, et Cyberpunk 2077 on lühem kui... Jaa, selle põhilugu on lühem. Ja põhjuseks olevad siis see, et nad olid oma statistikast vaadanud, et väga paljud mängijad ei teinud mitte kunagi mm-hmm. Witcher 3 põhilugu läbi. Süüdi. Süüdi. Haledad inimesed. Okei, okay, ma olen ainult ühe korra... ma olen muidugi ainult ühe korra läbi teinud. Et ja. Ja mis sul kulus 500 tundi? Jah. Ja. Üle 500 tundi. Jah. Täiesti ai. Parimad 500 tundi. Oot, see oli nagu koos lisapakkidega. Jah, kõik lisapakid. Mõtlesin, et ainult see nagu vanilla ise 500 tundi. Et... No see oleks juba päris krõbe. Et pikem kui enamus. 500 tundi, kurat. Pikem kui enamus mänge. Jah. Pikem kui Mardo, teate küll, mis sa esi. Oota, mis see, kuidas see titaat oli? Mis see kune? Pikem kui Mardo mõndis, et ei, no see oli tegelikult suurem kui Mardo mõndis. Suurem kui, jah. Jah. Aga noh, see lihtsalt sobis siia konteksti pikena. Mingis teises kontekstis oli, keegi tahti siteerida ja tal pool sitaadi pealt läks meelest ära, kuidas see sitaat käis. Et see nagu, noh... See ei ole nagu... Vananevad, nad unustavad ära. See ei ole väga kompleksne sitaat minu mõelda. ei ole tõesti, aga on see, kuidas sa saad selle ära unustada. Ja, jah, see on hea küsimus. Aga Witcher 3 suhtes, et ega see noh, põhilugu tegelikult, et kui sa oled noh, Blood & Wine'i mänginud ja... Heart of Stone'i mängid, siis sa tead, et see põhilugu tegelikult jääb varju. Eriti oma, noh, no, pitte pikkus, aga põhimõtteliselt tempo osas. Mm-hmm. Võibolla see on nagu hea otsus nende poolt ka, et nad ei ürita ületada seda, mida Witcher 3 nagu looga tehti. Pigem nad teevad selle kompaksimaks ja paremaks võibolla. Ja siis võibolla panemad liha luutada hästi palju selle lisa missioonidega, mida sellega ei pea tegema nii metsikus koguses, nagu mina tegin. Jah. Et vaatame, mis sellest välja tuleb, aga see ei ole ju, see ei tekitanud mingi pettumuste laine sellega, et fännid ütlevad, issand jumal, et CD Projekt Red on maha ennast müünud, teevad lühema mängu. Me oleme kõik gameplayd näinud, me näeme, et see inimesed istuvad seal tuhandeid tundi sees, et mingit, mm-hmm. ma ei tea, välimus teha ja mingi mune endal. Ja Alana Pierce on ka seal, nii et... Mm-hmm. No vaate. Nomadi. Nomadi ja ka story. Ja ka mis on tal tema. What? No, see on väga veidru näeg oli see. Et see on see, et aastat sina või? Ja seda vits oli tuunitud, jah. No, jah. Ei, asja põhjad tuunimise, see tähengi wonki veel. Wonki shit või? Yeah. Kas ma kirjutan praegu talle Twitteris seda, et sa ütlesid? Oota, kuidas wonki eesti keeles on? Mie? Kahtlane või? Wonki, wonki, aga V ja I-ga. Wonki, jah. Kristjan Jaak Rätset tähendab pöörama hauas ringi ennast. Jah.
toimetaja on andnud lubaduse, me kasutada artiklites seda. Mm, monkey. See mäng on monkey. Oi, oma lauda. Keiti Vilms raudselt teab, mis monkey eesti keeles on. Või siis ta kiidab heaks selle, et me kasutame monkit. Monkey. Kirjutad talle Twitteris. Jaa, tuleb. Twitteris tuleb inimestega suhelda. Twitteris on tore suhelda inimestega. Ma kirjutaksin teda Twitteris, kui ma teaksin, mis mul Twitteri parool oli. Teus. Teus, jah. Aga ma ei ole seda kasutanud. Või siis pane... 6 aastat, nii et mind juhitega. Kasutad ikka teada. Mine katseta lihtsalt. Mine äkki tuleb meili peale, et kuule, et... Kas sa oled sina, kes tahab sisse logida? Mul Twitter vastu nii vähe huvi, et ma pigem jään selle juurde, et ma unustasin 6 aastat tagasi ära oma parooli. Okei. Kus sa tuli? Ragnar, su selja kõik elab. Ragnar? Mu läpakas otsutas mingi... USB asja peale lüüd. What the fuck? Juma lauda. Väga lamp. Või korra. Kas on see reisi silt jätkoolt enda seljakoti külla? Ah, nii on. Kas sa oled nagu see, et need inimesed, kes käisid kuredi aasta otsa... Rämmaril... mitte rämmar, aasta otsa käisid selle kuredi weekendina või käepaelaga ringi. No põhimõtteliselt rämmar ikkagi. See on küll okse, see on tean, kellele peksa anda. Wow, ma eeldan, et osad neist olid alajaalised. Sa oled nii vägivald. No. Mm. No ongi kergem, jah. Noh, täpselt. Jõud käib üle. Es kui nad on väiksed türkud, veel märgitud, jõud käib üle. Kuita, see meenutab midagi ajaloost. Lähme edasi. Mis sul ajaloost meenub? Ma ei taha teile peatu. Nii. Kas see... on suremas, nii. Seda, kui Ragnar Frostpunki mängis. Jah. Ah, jah. Aiga, jah, sa oled ju füürer meil. Mhm. Kasutad kera lapstöö jõuda ja tahad neile haigete. Sa nagu sulle üldse lapsed ei nagu meeldi. Äkki see on hea asi. Ma keidun selline küsimusele vastu. See okei. Sest me elame maailmas, kus... Sa võid öelda ei. Tulles tagasi. Nii. Me elame maailmas, kus asjad, sõnadel on väga palju tähendusi. Jah, aga sa võid öelda ei. Et sulle ei meeldi. Ma keidun sellele küsimusele vastu. No selge. Mis küsimused see oli? Kas mul ei meeldivad lapsed? Ma ei küsinud seda. Mis sa küsisid? Ma ei küsinud midagi. Ei, küsisid küll. Koomik Dimitri Martin kunagi ütles, et see on okei öelda, et kui sulle meeldivad lapsed, siis kui sa lähed liiga spetsiifiliseks, siis on probleem. Et kui sa ütled, mulle meeldivad 12 aastased. Uh-huh. See on halb. See on nagu Netflixis on selline film nagu Meet You Black. Ma ei tea, kas te teate, kus filmi? Ja. Anthony Hopkins ja Brad Pitt. See on klassika, jah. Isegi teleks kunagi. Jah, täpselt. Siis kui Netflix ei olnud. See on mingi 3-tunnine film. Kolm kanalit Eestis. See on mingi 3-tunnine film, kus on väga lambised kohti sees. Üks kõige lambisemad kohti on see, kus see Quincy karakter. Matt Quincy. Absoluust mitte. Igitas on lauad aga kõik ja siis Anthony Hopkinsi karakter hakkab siis rääkima mingit loengud, pidama tal on sünnvee tulemas, et ütleb, et ta mäletab, kui tema tütred olid väiksed. Ja siis Quincy istub laua taga täiesti ükskõikselt vaatab, et mulle meeldivad väiksed tüdrukud. Kõik vaatavad talle otsa, tseen läheb edasi. See on mingi. Teil oli 3 tundi, et seda selle tseeni sisse, et milleks see vajalik oli. Mis statement see oli? See oli oluline. See oli statement. Sa ei vaadanud lihtsalt see peale kreditseid oli see tseen, kus oli payoff. siis nad näitsid, mis ta sellega mõttes. Kapo lihtsalt juba kuuleb meid pealt juba paragraaf. Sten, ma ei sooviks järgmised 20 aastat trellida sinu välja ütlemiste pärast. Mis on nagu lihtsalt? Streitud. Ta käis laste haiglas jõulumana tegemas. Mis teie arvasite? Haiged värdud. Rääkides lastest, Nintendo. Aina ulevaks läheb. See on nagu paljud arvates ainult lastemängi Drive Company andis teada, et nad saatsid Manala teele ühe oma populaarisema konsooli, ehk siis 3DS selle tootmine lõpetati ära kõikide mudelite. Mm-hmm. Pisar. Lõpuks ometi. Pisar, jah. Seda on juba öeldud, et peale alates sellest ajast, kui Switch välja tuli. Öeldi, et 3 aastat tagasi, jah. 3 aastat tagasi, jah. Tõeldi, et kuulge, et mis te enam sellega teete, meil on Switch ja siis Nintendo ütles, et ei, me hakkame nüüd nagu võrdselt toetama ja siin on E3 ajal, siin on üks 3DS-i mäng. Mm-hmm. Ja siin on 10 Switch-i mängu. Ja kõik. Räägime Switch-i mängudest teha siis. Jah, selline see lugu ongi.
aga üllatavalt suur arv oli neid müüdud. Ja see oli no, see on see, kui sul pikka aega, see on nagu ainukene pihukonsool, mis põhimõtteliselt nagu konkurentsivõime on üldse või üldse populaarne. No, plus see, et ta mängis ju DS-i mänge ka ja, veel. Täpselt. Mm-hmm. See on väga nagu PlayStation viskas juba ammu tagasi oma pihukonsooli seal prügikasti, nii et Jah, Vita õige. Vita oli jah, olemas. Ma olen korraks ära. Mõtle, PSP oli tuus ikka. Portable oli väga lahe. PSP-ga oli kõige huvitavam see, et siis kui see veel mul töötas, mis ta oli mingi kaua aega tagasi? 4 aastat tagasi. Okei. Okay. Siis sellel oli ka veel, mäletan, et sellel tuli veel update, siis mul oli see, et nagu põhimõtteliselt Sony oli selle nagu surnud konsoolis kuulutanud ja siis sa teed update'i sellele. See on hea, ja. See on hea. Aga PSP minu siin, mis oli väga, väga tuus ja, PSP konsool. Ma võissin eriti piramiseks. Jah, ma võissin enda PSP keskkooli ajal, siis kui ma käisin Rootsis tööl, võissin Rootsist PSP ja siis Burnout Dominatori vist, kus oli must miljon erinevat versiooni Avril Lavigne'i laulus see Gritty Girlfriend. Yeah. See oli, isegi üks oli isegi mandariini keeles. Nois, on sul meeles ka või? Ei. Laura seda meeles. Ei ole meeles. Mul oli mingi siuke PSP, millal tuli 3 mängu tuli ka kaasa, aga neid ma ei mänginud. Esimene asja oli kohe see, et ma ostsin endale 20 eurose selle PSN-i kaardi. Ja võtsin Motostormi endale sinna peale ja siis googeldades avastasin, et oo, nii lihtsalt saab seda pirada või? Oo. Ja siis see oli nagu sellel sai hästi kergesti jaht CFE-sid peale panna. See oli mõnus. Sai isegi tehtud. Mm-hmm. Sai, ja sa oled GBA emulaatorid ja NES emulaatorid ja kõik. Sellega oligi see, et ma sain mingi olematu raha, sest vaat see Pro Duo kaarti oli ülikallis asi. No, siis ma sain mingil hetkel Euronixist lihtsalt paari euriga sain 32 gigase või 64 gigase selle Pro Duo kaarti ja siis oli nagu lihtsalt full on libira mäng täis. Ma olen seda, mul on mingid vanu kaart, need on mingid väga väikesed ja siis vaatasin mingi 3 tükki ja ma olen, mida fuck ma teen nendega, nendega ei ole mitte sittagi teha praegu. Mm. Kuhu ma panen lihtsalt, salvestan hästi palju PSP mänge nagu. No jah. Sellised olid uudised, tegelikult saame veel rääkida sellest, et Metal Gear esimene see, Metal Gear Solid ja Metal Gear Solid 2 tulevad. Ja Metal Gear. Ja Metal Gear tulevad PC peale, vist. Jaa, ja mingid jutud kuulutub ka jõuda, et tahetakse teha remake esimesest. PlayStation 5 Breath of the Wild, Apex Legends. Kui me juba läheme multiplayer peal. Siis ma võin praeguse mulje pealt öelda Spelunky 2. Okay, okay. Hea safe bet. Nüüd läheb keerulisemaks. No nii. Ma ei arvastanud sellega, et plokk tuleb nii kiiresti ette. Gone Home. Mario Maker 2. Gone Home kindlasti ja fuck off. Ja paneme siia The Walking Dead. Mafia Definitive. Wow. Tony Hawk. 3, Pro Skater 3. Klassikaline. Miks just 3? Sest see on mu lapsepõlve mäng. Näh, see on 1 ja 2 on ta. Mängisin 3 kõige esimesena. No, okei. Okay. Ma laenasin kahte, ühte ja kahte klassikaaslaselt. Mhm. Ei sama nagu mina. Mängisin neid palju, aga mitte nagu nii palju kui 3. See sama nagu mina alustasin Crash Bandicoot 2-ga näiteks. Mm-hmm. Okei, okay, ja alustame siis juba siit, jätkame siit. See on nii, et rasin, kui ma arvasin. Võtaks, ma arvan, Risk of Rain 2. See on, roguelike saab suht palju mängida. Kõik saavad tänaseid mänge. Kõik saavad tänaseid mänge. Kõik saavad mängud sisse kohe. Nii, mis veel ei ole ilmunud? Cyberpunk kindlasti. Ma võtan tagasi. Ma võtan Cyberpunk 2077. Ma ei tea, Skyrim. Hea pakkumine, hea pakkumine. Fuck, ma oleks võinud nii Vegas võtta. Ja nüüd on hilja. Nüüd on hilja. Otsus on tehtud. Nüüd on lukkus. Ja otsus on tehtud. Kui multiplayerist ma arvan, võtaksin vist Warframe'i. Sest et saab peab lõpuks kõik asjad lahti teha seal siis grindida. Kurat, juba jääb kinni.
Final Fantasy 10 peaks läbi tegema lõpuks kunagi. Ja siis veel... Alati on üks koht sellele mängule, mis... No jah, hakkane küll. No, peaks läbi tegema. No, nüüd on aega. Nüüd on aega, jah. Mm. No jah, Tale May Cry 5 soovib. Tavai. Viis olemas. Jah. Aga jah, lõpuks. Alla. Tõmba joon alla. Breath of the Wild. Breath of the Wild, jah, see on easy. Mm-hmm. Witcher 3. Nii, Risk of Ringo. Dark Souls. Sest siis ma saaks seda ülikaua harjutada. Ja siis see lõpuks saaksid heaks. Pääsed ära. Kolm on praegu. Kaks veel. Siis võtaks... Oota, kurat. See on fucking kolme peal tuleb plokk ette. Kolm on sõike lihtne ja siis peale seda. See väike... Crossover. Väike looserite klubi reference. Jah. Põmps nagu Jojo reference. Põhimõtteliselt on küll, jah. No türbel, nürbel. Destiny 2. Oba. Kui online. Jah. Oota, koos sai ka mängida või ei saanud? Jah, koos sai mängida ka ära ei saanud. Jah, põmpst. Jah, no siis saab seda siit auguni grindida. ja siis... Ma arvan, et võtaks selle Hollow Knighti. Aga hea valik tegelikult. Vainat, päris hea, päris hea. Sest need on kõik mängud, mida saab nagu üli pikalt mängida. Yeah. Eriti Hollow Knight Dark Souls, mida nagu, mis on päris raske mängida. Yeah. Mängime seda, yeah. See mul ka ootab laineris. Need olid head nimekirjad. Kirjutage alla kommentaarides enda nimekirjad. Viis mängu, mida te mängiksite üksikul saarel. Nende reeglite järgi, mis me just varasamalt ütlesime. Mm-hmm. Et reeglid ei ole põhimõtteliselt. No rules. Yeah. Viis head mängu, mida saab mängida. Üks peab olema see, mis on pooleli, üks on see, mis on üks on sellest aastast. üks peab olema see mäng, millest meie täna saates rääkisin. Ja, muidu ei ole, okei. Okay. Aga okei, okay. Kohtume teiega juba järgmises saates. Ciao. Ciao.